Tahun 2025 nantinya, dengan izin Allah, beujiék ya Allah bintang buleuen di Aceh, di semua, yaitu sektor-sektor pemerintahan, mandum rumoh sikula, rumoh-rumoh mandum beuiék. Nyang tameulakée sabe bak Allah, Teungku meutuah. Péng Koperasi Merah Putih nyan berjalan di Aceh, pilih tiga hal. Neupiléh tiga hal. Yang pertama itu angén puténg beuliong nyan akan neuteumé rasa. Yang kedua, banjir besar akan neuteumé rasa di Aceh. Yang keulhée, yaitu tahap gempa tiga teuk di Aceh. Nyang keubarô tathèe. Po rumoh, leubeh kureueng nyoe neupeumeu'ah, nyoe adalah resepsi perkawinan nyang boleh, nyang boleh. Mari dara barô dan linto barô, kita joget bersama. Peugöt mama ka jôh inan, ka joget lagée-lagée leumo jôh inan. Ka lheueh meukumpol ureuëng mandum, keuluwarga ka trok mandum, kadang tapeugah haba beu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada mandum hadirin yang berhadir, lôn peugöt acara nyoe ialah tujuan lôn keuneuk jak lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Lôn seulama udeb pernah lôn caci ureuëng droeneuh, pernah lôn upat ureuëng droeneuh. Brat, brat hana göt lôn. Maka uroe nyoe lôn sadar, mudah-mudahan sigohlom Allah geucok pulang nyawöng nyoe, lôn bék na lé meukumat hubungan dosa deungon droe-droeneuh mandum nyang berhadir. Peue ka neupeumeu'ah? Ureuëng syiek lôn hana ureuëng nyang hana geupeumeu'ah. Geubeudôh ureuëng nyoe mandum ka geupeumeu'ah, maka keampunan Allah pun turun. Maka peue? Keumbali bunoe nunggu, keumbali bunoe. Nikmat itu dikembalikan oleh Allah. Mulai na kesembuhan. Untuk apa? Diberikan kesempatan oleh Allah untuk pandai-pandai kita bersyukur dan bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Göt Allah mi göt, luar biasa, maha göt. Neukalon dalam Al-Quran, neupeuduek lé Allah surat Taubah, ya, dalam Al-Quran. Ini maknanya apa? Seolah-olah Allah neuserukan kepada umat manusia, "Wahai hamba-hamba Lôn, sejauh mana kalian melangkah dalam perbuatan dosa, sebesar apapun kemaksiatan yang kalian kerjakan, kembalilah kepada-Ku dengan jalan bertaubat, dengan taubat yang sebenar-benar. Sesungguhnya Kami terima taubat kalian." Seolah-olah demikian. Cuman geutanyoe tagai lalée. Lalée jiôh bacut-bacut dengan ilmu pengetahuan agama, sehingga apa? Untuk bertaubat kita sering terlupakan. Lalée tuwoe. Bak tuwoe, keu maté tuwoe. Ureuëng meunyoe ka hana teuingat untuk taubat, otomatis keu maté tuwoe. Ureuëng nyang kayém ingat keu maté, sabe teuingat, "Ya Allah, dosa yang pernah saya kerjakan, lôn taubat, peue ka neuteurimong taubat kamoe?" Sabe meunan. Hana peue tamayeuem, mi meutuah, hana peue tamayeuem. Umu donya, umu donya ya, tadeungoe lewat hadis-hadis neupeugah lé gurée-gurée cit kan, bahwa umu donya nyoe mi, hai keu nabi-nabi nyang laén, neubi lé Allah umu donya siuroe sapo. Siuroe maknanya kan 1 banding 1000. Siuroe akhirat ribée thon donya. Keu Nabi Muhammad neubi leubeh lé Allah. Nyang peurtama, umat Nabi Muhammad paneuk-paneuk umu. Karena umu paneuk, maka kesempatan untuk ibadat pun paneuk. Maka setiap ibadat umat Muhammad itu digandakan pahala. Keu Nabi Muhammad Teungku, karena di penghujung masa kan, beliau kan merupakan khataman nabiyyin. Artinya penutup dari sekalian nabi, neutamah, neutamah lé Allah siteungoh uroe teuk. Meunyoe nabi laén meuteumé siuroe sapo, berarti 1 hari akhirat 1000 tahun di dunia. Keu Nabi Muhammad neutamah sikhan uroe teuk. Maknanya, 500 thon teuk. Berarti keu Nabi Muhammad leubeh kureueng 1500 thon umu donya. Ka. 1500 thon umu donya. Malam nyoe nyang ka jalan, ét malam nyoe ilée, ét malam nyoe. Nyang ka jalan umu donya, 1446 Hijriah. Padum thon teuk tapreh, trok 1500? Padum? 44 leubeh kureueng mi. Sigoe rayeuk aneuk-aneuk geutanyoe nyoe teuk gai. Putra trép that. Tapi ingat, tanyoe, kita tidak bisa berpegang kepada 1500 tahun karena ketentuan kepada Allah kan, bak Allah deh. Tapi Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, beliau berpendapat bahwa umu donya nyoe hana trok 1500. Dipeugah oleh beliau, 1400 sekian-sekian itu isyarah ya. 1400 sekian-sekian, manusia akan menghadapi gejolak, perang saudara, pertumpahan darah, poh seumupoh, gempa bumi atau lain sebagainya, sifatnya secara global seluruh dunia. Peu kheueh nyoe ukeue nyoe akan kita hadapi, wallahu alam. Nyoe ka jalan 1446. Artinya, enteuk akan takalon, penguasa-penguasa tingkat atas nyoe saling menuding, saling menuduh, saling membunuh demi menguasai satu-satu jabatan dalam pemerintahan. Enteuk neukalon. Demikian tingkat bawah. Miyueb nyan pi model nyan, sampai dalam keluarga terjadi pertumpahan darah, perang saudara. Nyoe akan geutanyoe hadapi. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ya, mudah-mudahan kita selalu dilindungi oleh Allah. Maka, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sehebat apapun kita, jangan pernah lupakan bahwa udeb nyoe ada batas. Udeb nyoe ada ketentuan, na batas. Umpama, kalau bisa kita berikan contoh, udeb geutanyoe manusia lagée ibarat kartu HP. Tanyoe, udeb lagée kartu HP. Kartu HP hana taboh-boh pulsa, jih tamong kepada masa tenggang. Artinya masa tenggang itu masa jaga-jaga antara udeb ngon maté. Lalée geutanyoe bak taboh pulsa, "Oh, ma ka tuwoe ku. Bunoe droe ku keuneulheueh boh pulsa, ka tuwoe ku, ka abéh masa." Ban tacek, hana lé sinyal. Demikian kehidupan manusia. Bak lalée-lalée, bak lalée-lalée. Hana jan tathée, umu ka troh masa, ka troh masa untuk taubat Allah. Maka le that tanda-tanda neubi lé Allah bahwa geutanyoe ka melewati masa tenggang. Di antaranya, kulit ka mulai keriput, janggot ka mulai putéh, misée. Maka sebenarnya tadong ikeue ceureumen, kon untuk boh-boh beudak mantong. Kosmetik ko jeuet taboh, tapi tangieng, "Ya Allah, jameun lôn kok teri, ya Allah. Pakon nyoe ka model meunoe, nyoe ka krot agoe." Beutingat, masa tenggang. Berarti hana treb lé, ya Allah, Teungku. Buatlah persiapan. Laén jeuet agoe tapeugét persiapan. Keuneuk kawen aneuk peugét persiapan, keuneuk peugét mulod na persiapan. Semua kita tidak pernah lupa dengan persiapan untuk apa tujuan kita ke depan. Tetapi untuk maté jareueng ureueng tingat. Pajan barô tingat, "Alhakumut takatsur." Bermegah-megahlah kalian. Grok-grok jih lé. Lét laju donya. Peue nyang galak peugah laju. "Hatta zurtumul maqabir." Ingat, watée trok bak pintoe kubu singoh, meu'a taklik, hana balek. Hana gisa lé. Apabila ka trok ajai, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Ka trok ajai, hana cerita gisa. Maka inilah peringatan kepada kita bersama. Lôn peugah meunoe bukan untuk semata-mata untuk hadirin, bukan. Lôn ka lôn kasat, ya Allah, tinggal lôn peuingat tuboh droe lôn. Ya, karena menggunakan mikrofon, maka kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan kita semua yang mendengarkan juga didatangkan oleh Allah akan sebagai manfaat ketika kita yang mendengarkan. Nyoe harapan. Supaya bék larot dalam udeb, meutuah, ingatlah. Sehebat apapun, sekuat apapun, tiba masanya, cok pulang, woe bak Allah. Siap atau tidak siap, kana persiapan atau belum cukup persiapan, tidak perlu tahu. Trok bak ajai, tetap berangkat. Maka mudah-mudahan tidaklah kita termasuk orang yang menyesal nantinya ketika menghadapi sakaratul maut. Nauzubillah. Salam assalam, sama-sama geutanyoe alamatkan dalam leumung sidroe aneuk manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang bak uroe nyoe adalah penutup dari segala acara yang kita laksanakan, baik itu acara maulid, mengingat karena kerinduan dan kecintaan yang begitu mendalam kepada Nabi yang kita cintai, maka ureueng syik lôn, segala macam pengorbanan yang kita korbankan, baik itu dari segi uang atau harta, tenaga, pikiran, semua itu nanti ada ganjaran, ada balasan ureueng syik lôn. Kon meunan-meunan. Neuingat perjuangan Nabi Muhammad, meutuah, ya, leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong-inong. Ureueng inong-inong meugan sering tadeungoe bak dakwah, bak ceuramah gurée-gurée geutanyoe, bahwa jameun ureueng inong memang hana harga, mi. Hana harga. Maaf, jameun masa jahiliyah. Di setiap kabilah atau keluarga, nyan anti that, meunyoe lahé aneuk miet inong nyan anti that. Poh. Pakon Teungku benci that kepada aneuk inong? Karena ureueng inong itu hanya dijadikan sebagai pelampiasan nafsu bagi penguasa-penguasa jahiliyah. Ijak teungku rata rumoh, asai aneuk inong cok. Ipakèk, meu'ah, ipakèk. Hana galak lé, isumpom inan. Bèk ilèe aneuk, bèk ilèe aneuk. Geutanyoe, geutanyoe agam. Tajak u pasai, na peurumoh, peurumoh nyoe lagak bacut, lagak. Teungoh tabeulanja, ijak ju peumuka-peumuka awaknyan nyan, awak rayeuk-rayeuk ék, ya. Itunyok ateueh peurumoh geutanyoe, "Bang, eunteuk upakèk peurumoh tau." Lucu, meusti taneuk bantah, ipoh. Dubnan teungku. Jadi, daripada nantinya membawa aib dalam keluarga, leubeh gèt manyak-manyak tapoh i keudeh. Daripada rayeuk eunteuk gadôh ipakèk-pakèk, han tabi ipoh geutanyoe. Jadi, manyak tapoh lé geutanyoe ju keudeh. Bèk rayeuk jih, ipoh geutanyoe. Nyang demikian icok keusimpulan. Maka neukalon salah sidroe sahabat Nabi kita yang mulia, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, beliau sebelum mengikuti ajaran yang dibawakan Nabi Muhammad, pernah cit teungku. Umar bin Khattab pernah geupoh aneuk droe geuh, aneuk inong. Coba bayangkan. Trép keujadian nyan mi, hana hareuga ureueng inong di mana-mana, hana hareuga. Meurumpok bak bara uh meunan mi teukeudi roh ijak nyoe, ikalon lé peunguasa-peunguasa jahiliyah, si irampot juan. Icok ipeuék guda ipaplu ju. Eunteuk watèe lheueh ipakèk, na'uzubillah ya, lheueh ipakèk, isumpom ju inan. Dubnan keuji masa jahiliyah. Trép! Sampai pajan? Sampai umu Nabi geutanyoe nyang mulia geunap itamong 40 thon, maka Allah pun mengangkat beliau menjadi nabi sekaligus rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Maka Allah mengembankan tugas. Neujok tugas lé Allah Subhanahu wa Taala kepada Nabi kita yang mulia untuk mendakwahkan, untuk memberitakan kebenaran agama Islam. Secara perlahan Islam pun menyebar. Dengan dakwah beliau, dakwah para sahabat juga dibantu, terus Islam ini menyebar. Itamong kabupaten, itamong kecamatan, lam gampông, lam dusun, abéh itamong Islam. Mulailah peradaban Islam nyoe bangkit. Bangkitnya peradaban Islam seiring bangkitnya harkat dan martabat kaum wanita. Ureueng-ureueng inong ka na yum. Nabi kita kan neupeusan bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, hargai, hormati, sayangilah kaum-kaum wanita. Jangan sesekali kalian mencari-cari kesalahan pada mereka." Bèk sigoe-goe ka lheueh tapoh peurumoh, bèk beu-beu ka lheueh tateunak peurumoh. Hanjeuet, hormati dan sayangi mereka. Karena geutanyoe nyoe mandum semuanya terlahir dari kandungan seorang wanita. Demikian dakwah Rasulullah mi. Maka terus menyebar ajaran Islam, ureueng inong ka na hareuga mi meutuah. Pakaian diatur dalam Islam, ka jroh-jroh ureueng inong ka tari-tari sampai bak malam nyoe. Ka meuhai-meuhai ureueng inong. Mah inoe na teupeue cit, inoe na nyang yum-yum 10 mayam. Ha! Leubeh! Kon bèk ilèe, bèk ilèe, bèk ilèe. Na neutupat toko meuh droeneuh. Tiga-tiga ni jalan ya, tanyong padum ni mayam. Aneuk muda ya, aneuk muda droeneuh nan deungoe dakwah malam nyoe kan. Nah, tanyoe ka deungoe keudroe kan. Meunyoe 10 mayam leubeh keu peue? Nyang droeneuh ka jeuet assalamualaikum ya Allah jubé lindu. Hai putra tasangak teungku. Ideh bak kamoe takheun meunyoe 4 juta bak kamoe, bak droen kadang peuet nam tinoe. Leubeh meuh Banda Aceh leubeh meuhai. Meunyoe peuet nam kali 10 mantong padum ka? 46 juta. Meunyoe seumpat neupeugah 20 mayam, ka meulinggai neuh udah. Pat neukup nyan nyoe 20 mayam. Maka jih ureueng inong kan umi, lôn peugah sagai. Sigoe-goe neueu aneuk muda ka beu tahe-tahe peue sabab, kuat meuhai jeulamé. Ya. Ilôn na geupeurunoe lé gurèe ilôn meunoe. Ilôn teungku neujak dakwah, neujak keliling-keliling Aceh kan. Eunteuk meunyoe neujak gampông gob, meunyoe na ureueng bak panteue-panteue jaga, nyan neupeutreun kaca, adab. Neupeutreun kaca neubi saleuem, gèt gurèe. Jadi watèe tamong gampông-gampông gob kan, lôn kalon aneuk muda ka meutumpôk. Aneuk muda ka meutumpôk ateueh balè. Lôn kheun bak supir lôn, "Walid, neubuka kaca, neubuka kaca, eunteuk neubi saleuem nyang tamong gampông gob." Gèt, gèt gurèe, gèt. Trok keunan geubuka kaca, kok gèt tu. Kok gèt neubi saleuem. "Assalamualaikum." Aneuk muda tu pun dijaga nyan. Kupeugah bak Walid, "Walid, neutôp kaca neubeurangkat ju, nyang peureute meuhai jeulamé tang daerah nyoe." Aneuk muda teuh tahe-tahe, droeneuh, "Umi, han sayang neueu aneuk muda?" Sayang. Meunyoe sayang, kon tapeumurah droeneuh kon. Pane murah ureueng inong payah tapeumeuhai, ureueng inong tipe wajéb tapeumeuhai, tapi bèk rot jeulamé. Wajéb tapeumeuhai, tapi bèk rot jeulamé. Rot peue cit? Eunteuk rot-rot laén, kadang-kadang teumpat éh tabloe nyang dua lantai. Kan jeuet. Bék ngon jeulamé. Ngon neupeumurah jeulamé, artinya neupeumudah ureuëng agam untuk menempuh jalur pernikahan. Kalian mudahkan. Nyan kon meunan-meunan. Teutap dibayeue, neubayeue lé Allah Subhanahu Wa Taala nyan. Sayang supaya bék meuzina. Teupeumurah keudeh, bubena na keumampuan. Cuma neupeugah bak ureuëng agam, jeulamé neumeujeuet-jeuet aju dua neuh, tapi hai gata nyan enteuk meunyoe ka jeuet keu linto aneuëk lôn, ka jeuet keu meulintée lôn, nyan bék sigoe-goe rhot jaroe ateueh aneuëk lôn. Na tadeungoe? Nyan tapeugah. Peugah. Wajéb peugah. Karena bak ipike jih meunoe teuk. Alah ka nyoe ka peurumoh lôn, tanggong jaweueb lôn, nyoe ka urusan lôn. Kon! Jak peukawen ngon geutanyoe ka jak teupuk-teupuk aneuëk lagée gob. Tapi peugah, bék enteuk watée ka lheueh kawen. Watée ka lheueh meunikah, ka lheueh na aneuk miet saboh. Iwoe aneuk miet teungoh-teungoh malam. Jak meungadu, "Ayah, ipoh lôn lé lakoe lôn bunoe." Hana ureuëng syiek nyang geuteurimong nunggu hai. Tapi untuk kita ambil sikap seperti yang diajarkan oleh baginda Nabi, payah. Payah. Pernah satu hari kan Fatimah neuplueng nyang meungadu bak Nabi. Geupeugah, "Bu, Ali geudot lôn kok brat ya. Sang seulayu udeb lôn ngon droeneuh meusigoe hana pernah rayeuk su. Tapi Ali kok brat geudot lôn bunoe." Peue neupeugah lé Nabi? Tanyoe ureuëng inong beurayeuk saba. Hanjeuet meunan. Walau keudeh salah, lakoe jih salah, tapi bék tapeuleumah ri. Nyang meunan neuajarkan lé Nabi, tapeugah, tanyoe ureuëng inong memang meunan ya. Suami tanyoe ureuëng hék bak geuminta nafakah. Kadang teuguwoe kali tatanyong nyang kon-kon beungéh geudot. Tanyoe beusaba ya. Nyan ajaran Rasulullah. Oh, beda ngon ajaran geutanyoe. Tanyoe taiwoe aneuk, teungoh malam. "Mak, neubuka pintoe!" Kheun bak ayah, aneuk tanyoe ka iwoe, iklik. "Buka pintoe!" Padahai ka iklik. "Peugah nak." Geuteupeue bunoe lé cubang tiga. "Kah bangai, kalau kupeugah han kubi meukawen ngon kong nyan ka deungoe." Kam lé. Nyan tanyoe. Kôb tajam ya. Roh ju tajam pu sang-sang ka timang that. Hanjeuet meunan. Walau hana gét keudeh lakoe jih, nyoe ka lheueh meukawen, maka geuyue peuriksa sigohlom. Óh watée ka teujadi, bék jeuet keu geutanyoe kompor. Tanyoe kompor pih nyoe kon api biru hampah. Teungoh malam tapumpa neuh. Bék katem lé, bék katem lé, kalau kupeugah han kubi ngon jih jameun hana kadeungoe. Nyang ka rasa jinoe. Meunyoe ka patéh lôn bék lé kawoe keudeh, bék lé kawoe. Ha, bah meunan ni keudeh bak jak seutôt kah teungoh. Sigam nyang pi ulée teungoh sakét, pajan teumé seutôt. Ijih éh meulasah, ijih iwoe rumoh. Ideh teungoh meulamun, inoe teungoh meulamun. Nyang ka wab keudeh nyoe. Cok aneuk inong, bék keunoe. Onda keunoe. Woe keudeh. Ho teuh gata, lôn peugah haba sayang gata jeuet. Nyoe ureueng inong gata bah tinggai inoe rumoh. Nyoe tateubiet dak? Putra na masalah. Nyoe beugét lah. Meunoe ayah. Geuyue bloe kompor nyang dua boh ulée. Hana péng lôn. Asai lôn woe keureuja sabé-sabé ata tasot. Sabé ata tasot lôn peugah lôn watée na péng tabloe. Nyan eu watée ka tatanyong. Dia galak that tafoni sanjeuet keu nyan. Apalagi kan ada mertua yang terlalu jauh ikut campur dalam urusan rumah tangga aneuk, nyan salah. Tanyoe sekedar pemberi nasihat. Ha, berikan pemahaman kepada mereka. Bila peureulée tatamah, bila peureulée tatamah. Hanya. Ikah nyan roh, lôn ngon yah kah jameun, parah mak nyan lom. Pasti kan jih agak reda bacut, nanti tanyong. Berarti mak jameun na cit nyang ngon ayah. Na, tapi hana peureulée ka teupeu ikah, pokok jih leubeh brat mak ngon kah uroe nyoe. Kah na brat lom nyang kawoe ju keudeh meutuah eu. Nyoe kupeugah bak kah beuh. Keuneuk peugah brok lakoe geuh kon. Ngon brok nyan biôk sagai meunyoe ék ka saba nyang meutuah eu. Tapi meunyoe han ék ka saba ngon icre status kah meuubah menjadi seorang janda, ubena ikalon cukup hina kah. Nyang meunan-meunan cara mi. Bu peusalah aneuk droe, bék peusalah aneuk gob. Ureueng syiek nyang meutuah nyang beubahgia. Tapi na ureueng meunoe. Na ureueng deungoe geunaséhati kan? Geunaséhati aneuk. Hanya hanjeuet meunan tanyoe ngon suami, hanjeuet. Peugah bak suami pih, tanyoe pih lam rumoh tangga harus na nyang meungalah nyang meutuah eu. Tabeudôh tanyoe tapeuingat bak lakoe jih, tapeuingat bak lakoe jih. Hanya rumoh tangga memang lagée nyan. Neukalon dalam keuluwarga Nabi Muhammad. Kah na pernah karu Nabi ngon peurumoh geuh ngon Khadijah, Aisyah, dan siapa saja banyak istri-istri Nabi, hantom tadeungoe karu meutuah. Ijaweueb lé tiga mian pu, "Jéh Nabi." Tanyoe kok tajam meunan meunan. Nyoe cara untuk kita pahami supaya kita bisa keluar dari setiap persoalan. Meunyoe tapeugah, Jéh Nabi peue han ék geusaba, nyan salah bahasa. Kon gara-gara gobnyan Nabi ék geusaba, nyan salah. Peue cit, gara-gara teuga geusaba, maka ék peringkat Nabi. Nyang meunan cara jih Teungku, cara tapeugah. Na ureuëng geumeuseudeukah Teungku. Singoh geumeuseudeukah, meuseudeukah, meuseudeukah, meuseudeukah. Kah peue lom hana ka meuseudeukah, gob meuseudeukah. Jéh ureuëng kaya peue han ék meuseudeukah, nyan salah. Salah. Kiban cit, gara-gara gobnyan kayém geumeuseudeukah, maka geubri kaya lé Allah, nyan beutôi. Nyan keu bék ôk sagai nyoe, kunci jih bék ôk sagai. Baik tanyoe deh pakat meuseudeukah gob. Ya, peue-peue ya, tasumbang ya. Keu peugah pengumuman talo tanyoe, gob lapan-lapan boh sak, 10 boh sak untuk meunasah, untuk balée beuet. Tanyoe peue lom, hai gob ureuëng kaya maka jimeuseudeukah. Mai tanyoe. Kai tanyoe kon geuti, meunurot geuti? Meunurot na nyan, maka hana geupeunan Teungku meuseudeukah watée kaya. Watée hana, na ureuëng meuseudeukah? Watée hana. Hai, watée hana peue teuma, peue nyang na? Nyan barô nilai bak Allah, ureuëng syiek lôn. Banyak contoh daripada sahabat-sahabat Nabi. Ureuëng syiek yang berbahagia. Kita bersyukurlah kepada Allah. Nyoe ujeuen malam nyoe mi, tanyoe panitia-panitia dakwah pun bék kecewa. Ha, ini diajarkan dalam Islam. Ujeuen rahmat Allah. Tapeugah, "Ya Allah, kamoe teurimong rahmat Droen, ya Allah. Ya Allah, meunyoe jeuet ujeuen nyoe, ya Allah, neupinah bak gampông blaih nan lé siat. Eunteuk lheueh-lheueh dakwah, neupeutamong lom keu kamoe." Até beugöt. Na ureuëng Teungku meuubah tauhid, tauhid. Mai tanyoe tapeugah tauhid Teungku, barangkasoe jeuet tauhid. Mandum meutauhid, tapi tapeubuet kon ureuëng meutauhid teuh. Na sidroe ureuëng, nyoe ceurita jameun lôn peugah saboh. Ureuëng sidroe geuneuk meukhanduri, geupeugöt pesta perkawinan. Peukawen aneuk geuh. Geusie leumo peuet boh. Peuet boh geusie leumo. Geuundang jamé 5000. Pajan acara pesta Teungku? Uroe Hamèh. Nyoe peue malam? Malam Hamèh. Uroe Hamèh singoh beungoh pesta. Bunoe seupôt, uroe Rabu kan? Bunoe seupôt. Leumo ka abéh sie. Halo, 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 bék ceuramah inan. Inoe ceuramah. Halo, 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 halo. Bunoe seupôt ka geusie leumo peuet boh. Jamé ka geuundang 5000. Lheueh geusie leumo bunoe lheueh seumayang asar, jitôh ujeuen, "Assalamualaikum." Hana pirang-pirang Teungku, poh 4 ujeuen, poh 5 ujeuen, poh 6 ujeuen, poh 7 ujeuen, poh 8 ujeuen, sampai malam nyoe ujeuen nyoe. Sampai singoh beungoh, ie ka teudong. Singoh beungoh ureuëng kan ka mulai berdatangan lah kan, undangan-undangan uroe Hamèh sabab pesta. Gobnyan ka yo geuh Teungku. Geudong bak pintoe rumoh. Anjeut tadong inan gob, gob that gob inan. Geudong bak pintoe rumoh, geu-eu teuh ujeuen, "Ya Allah, dam deh kan bék uroe nyoe ujeuen, singoh uroe-uroe Jumat kan jeuet." Sidroe kan. Tinggai geumeunoe, ka abéh kée peuet boh leumo. Ya kan? Nyan atra teungoh meunan cukôp tajam isaloh atra gob Teungku, neupatéh bék. Nyan teungoh geungieng ateueh ujeuen, tinggai ka neumoho tinggai nyan. Saboh leumo 10 juta kali peuet, kée inan mantong ka 40 juta. Leumo nyang ka lheueh tasie nyan soe pajoh lom, kan payah tamuek keudroe teuh. Kiban cara nyoe. Ateueh ujeuen tapi-tapi keu. Trok peunyakét, trok peunyakét sidroe. "Bapak, pakon tahe-tahe that neueu ateueh ujeuen?" Kiban han tahe lé, jamé 5000. Nyoe inoe hat meusiblah gohlom trok ureuëng. Payah jak lom lagée nyang ujeuen paih teuga. Di ujeuen nyoe pih meukeum jeuet kon singoh lé han jeuet, oleh uroe nyoe jih pih. Ka meulai nyan. Kheun teuk lé peunyakét bunoe, ikheun lé peunyakét bunoe. Hai bapak hai, untuk taneuk peudong ujeuen nyoe mudah. Peue mudah ka, payah tahe sirara pungo jih tajak peudong ujeuen. Hana payah sirara nyan, jinan na seulusoh tanyoe ureuëng Aceh, na seulusoh untuk peudong ujeuen. Meukiban cara, meumubu tajam baju adat tanyoe ka meulai trok jamé, hana ijak ureuëng, kiban cara tapeudong ujeuen. Geupeugah lé peunyakét bunoe, jameun ureuëng jameun jih kan geucok lu dalam geuti cobong. Nyan ka mantong na peunyakét nyan di Aceh? Mantong. Mulai di nyan. Luweue dalam. Man luweue dalam teupok? Ya luweue dalam droeneuh lah. Oh, baik lé, kutanyong bak ma neumi lé, bak kutanyong bak ma neumi lé. Hai mai, ata ujeuen hana pirang-pirang ke? Geupeugah lé bapak nyan kan, meunyoe peureulée beupirang, geutiek lu kolor cobong. I peurumoh piak. Kheun lé peurumoh, "Oh jeuet ayah, luweue dalam droe nyang beukah punggong jih kan hana kurah lé. Ideh kukubah i likot, nyan tacok nyan ju keudeh jeuet, abak ata tatiek cobong. Oh beujeuet tacok ju beutajam." Cok mupakat lom. Mat teuntang beukah nyan dua geuh, peusa dua. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Pat meukumat bak ulée parabola inan meusangkot. Abéh galak teuh. Nyang keu nyan tauhid, cok pajoh meusaboh. Peue tauhid nyan? Tauhid beubeutôi Teungku. Kita mentauhidkan Allah. Segala sesuatu datang dan pergi dengan izin Allah. Dumpeue trok ateueh keumauan Allah, ateueh keuheundak Allah. Peue nyang trok? Alhamdulillah. Ya Allah, lôn mi, maaf ya. Entah karena banyak dosa waktu itu, entah juga kan. Mudah-mudahan bék, ya Allah, bék tergolong lôn kepada ureuëng nyang berdosa le-le that iya lôn. Watée preh dara barô lôn, alah sidroe dan neueu ateueh lôn taeu neupike peue hai tueng lé inong ka kawen nyoe ka kawen. Meunyoe neueu ma neumi lôn lhée malam han teungeut droeneuh. Hai nyoe kon gura, ilôn pernah lôn jak u pasai sigoe lôn bloe eungkôt lôn jak ngon ma neumi. Kan? Ureuëng meukat doge Teungku, watée iboh doge kon doge droe iboh Teungku, asam droe iboh keunan. Ilôn lôn balek sigoe teuk kan, lôn tanyong ilôn. Bak ureuëng meukat cindoi, sampéng nyan ureuëng meukat cindoi. Peue jeuet lé ureuëng tahe-tahe tulông meunoe. Kon di ureuëng meukat doge nyang geutanyong bak droe ku. Isinong nyan peue hana salah mata icok linto jih. Ka teuke dak. Salah mata putra kaya. Peue singa ku peugah. Peue lé keu hana hi ureuëng peue lé kiban nyoe. Kupeugah walaupun hana hi-hi that, meunyoe ngon ureuëng nyang roh-roh bak lotre, mantong lagak that keu kupeugah. Ya kan? Aneh. Ureuëng siam dan berbahagia. Watée preh dara barô lôn, watée preh dara barô lôn. Neupatéh mi, nyang keu lagée lôn cerita tanyoe mi. Tapi hana sempat até kolor cobong. Tapi sempat kejadian ujeuen. Trok jamé dara barô, trok jamé dara barô Teungku, duek ikeue pelaminan, angkat teu-i Teungku. Karena Allah lôn peugah. Kon ata lôn ada-adakan. Ureuëng riri nyang trok Teungku geuklik geukalon lôn. Peugah, "Teungku neusabalah, insya Allah. Lôn doa lôn beu lôn saba." Nyoe kiban tapeugah, nyoe keumauan Allah. Ka keuh duek Teungku inan. Jamé undangan 3800 Teungku. Kan pura-pura, nyang trok padum 500 droe sagai. Nyan ureuëng nyang siap-siap manoe ujeuen. Ka keuh jak aju. Kiban neupeugah memang ka nyang keutentuan Allah, hana pat peugah haba Teungku. Jinoe meunoe, jinoe meunoe. Ini kepada panitia ya, masyarakat nomor 2. Umpama ikheun lé panitia, peue lé ujeuen nyoe? Di putih undang dakwah nyoe. Kita kan protes. Ini kebijakan Allah. Maunya Allah lagée nyoe. Tanyoe hana teurimong, taprotes. Untông pih ujeuen itreun. Meunyoe aneuk batée sah. Oh, taneuk peuluwang. Man meunyoe laén bak nyan, geulanteue sah. Bék geulanteue, peue cit geuneuk lheueh donya nyoe sah atra Allah. Hana roh geutanyoe lam hal nyan mi. Geupeugah donya, geupeugah keudroe geuh, geupeudeh bangkai, dumpeue buet droe geuh, piang peugah, geupeugah atra droe geuh. Urusan nyoe. Watée geupeugah donya ka hana musyawarah ngon nyoe. Geutanyong han geupeugah, tapi dah. Geuneuk peukiamat, geuneuk lheueh donya nyoe sah lam iéleumé Allah. Hana urusan. Maka kita lapang dada, terima apa adanya. Tapeugah, "Ya Allah, kalau memang ini merupakan rahmat daripada-Mu kepada kami, alhamdulillah, kami terima, ya Allah. Mudah-mudahan memang beujeuet keu rahmat keu kamoe. Ya Allah, kalau memang ini merupakan bala, neuubah, neuubah beujeuet keu rahmat keu kamoe." Nyang meunan sabe doa, nyang ka jroh. Ujeuen-ujeuen acara terus kita lanjutkan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Maulid Nabi, ya. Di Aceh Besar, ya, umumnya. Mantong na ureuëng peugah bid'ah khauri mulod nyoe, tapeugah biuk mantong, biuk mantong. Jadi, untuk kita memberikan pemahaman, uroe nyoe le that penghinaan kepada Nabi Muhammad, kop jai. Bahkan ada mereka yang berani mengklaim ayah dan ibunya Rasulullah ahli neraka, na'udzubillah. Berani. Hana teumakot mubacut piang nyan. Memang sengaja Teungku ya. Aliran-aliran model meunan itu sengaja dicetuskan. Siapa pencetus aliran-aliran sesat lagée nyan, Teungku meutuah? Syiah. Pernah suatu hari, neupeusan lé Abu Tu bak lôn, neukheun meunoe, "Singoh takalon ku putéh beuh, takalon. Nyang peugét onar di ateueh rhueng donya nyoe nyang menyangkut deungon akidah umat Islam, jeuet bungong jih, bungong jih barang gasoe jeuet. Tapi uram jih teutap Syiah." Lôn tanyong bak Abu, "Kenapa mesti Syiah?" Karena neupeugah lé Abu, sepengetahuan Abu, manusia di ateueh rhueng donya nyang paleng le harta berupa péng itu Syiah. Jih sekongkol dengan Yahudi, Yahudi, Nasrani, toh. Maka uroe nyoe mi, Arab Saudi ya, Saudi Arabia, nyan ka ipeutamong saham Yahudi untuk ipeugét saboh gedong termewah, termegah mengalahkan Dubai. Awaknyan jai that péng. Maka kita khawatir ureuëng silôn. Ya, nyang kana-kana u Aceh uroe nyoe, ipeugah khanduri maulud bid'ah, ka keuh bid'ah. Khanduri maulid itu tidak ada perintah, ka keuh hana perintah. Awak kah hanjeuet peugah mulod, ka keuh hana. Awak lôn peugah, nyang meunan dong mi. Jadi bèk paké, bèk paké. Jangan saling menuduh kan, menggunjing, menghina, hana göt. Kon lagèe nyang geuyue, itanyoe nyang jeuet peugah, peugah ju maulud, gob nyang hanjeuet peugah, bèk peugah. Tanyoe sie manok, sie aju. Sie iték, sie aju. Na kaméng, sie kaméng-kaméng. Tagun, peugöt khanduri, ka masak. Ka masak kan? Bèk lé tapajoh. Jak peugah bak awak nyang peugah bid'ah, hai teungku bid'ah, maulud bid'ah kan? Pak, jak uet mantong ka lheueh masak. Ma jeuet, jeuet, ilôn ka lheueh kupeugah idéh meunan. Karena bid'ah peuteubiet péng, peuteubiet péng nyan bid'ah. Meunyoe uet, pane bid'ah dah. Hai nyoe ilôn ka lheueh lôn tes. Watèe lheueh lôn undang, lôn undang, ilôn lagèe bahasa tanyoe cara lôn undang, ka kajak, kajak, han kajak 18 goe keuh. Lepas ka masak. Ka masak. Mampu nyang nunggu, kayak uet, uet, uet. Ya, ya. Malèe tapi ijak, empeun, hai, empeun. Ijak ka, watèe ijak, sidroe kulu meurak likot ka. Itu meta ma, peue bid'ah, ma keuh. Hai kali ku keudroe ku. Trép bacut ka kulum. Rupanya na iba kantong ipuwoe lom. Oh, rot bid'ah ku deungoe keu nyan. Peunyakét. Umi, terus, uroe nyoe, kôp le ureueng hina Nabi Muhammad. Mereka tidak paham sebesar apa nanti keperluan umat manusia dengan Nabi Muhammad. Dét na peureulèe tanyoe ngon Nabi Muhammad, hana iteu'oh. Bahkan uroe nyoe na yang berani mendiskreditkan Nabi Muhammad, menghina dengan kalimat-kalimat yang tidak layak dan tidak pantas. Pakon lagèe nyan, karena mereka tidak paham. Kiban nanti di akhirat, na Nabi, na ureueng nyang jeuet bantu hana. Ureueng syik nyang meutuah yang berbahagia, maka teruslah geutanyoe sayang dan cinta kepada Nabi Muhammad, berkorbanlah ureueng syik lôn, sehingga semuanya ada manfaat. Nyan droeneuh nyang neuduek inan tanyoe, sempat keunong ié ujeuen bak tampôk ulèe droeneuh. Nyan ié ujeuen nyan singoh, bèk neudeungoe haba lôn, neutanyong gurèe-gurèe nyang pat ramè gurèe. Neutanyong, singoh di Yaumul Qiyamah akan jiék saksi mi meutuah. Ini dengan kecintaan Nabi Muhammad. Bak lôn teubiet lôn deungoe dakwah memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, rhot ié ujeuen, ié ujeuen nyoe jiék saksi singoh. Insya Allah, mudah-mudahan ureueng syik lôn kita terselamatkan dengan syafaatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng syik nyang meutuah yang berbahagia. Bèk pernah tuwoe geutanyoe tameuseulaweuet, ingat keu Nabi, kita doakan Nabi kita yang mulia. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, limpahkanlah karunia-Mu, nikmat, rahmat dan kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarganya, sahabatnya, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Hana pernah tuwoe geutanyoe kepada para alim ulama. Sabe-sabe kita doakan, mudah-mudahan ulama-ulama geutanyoe sabe diberikan perlindungan dan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Ya Allah, ulama-ulama kamoe nyang ka neucok pulang, tempatkan mereka di sisi-Mu. Intinya, dalam jannah-Mu. Ya Allah, senangkan, bahagiakan mereka di alam sana, ya Allah. Sebagaimana jerih payah mereka bersusah payah demi menyelamatkan akidah kami umat manusia. Lagèe nyoe ka seunang kamoe uroe nyoe dengan bimbingan para alim ulama. Ketika para alim ulama ka neucok pulang, maka bahagiakanlah mereka, ya Allah, di sisi-Mu. Nyang meunan doa tadi. Dan kalon mi, lam thon nyoe padum droe ka ulama neucok pulang lé Allah. Lam thon nyoe, 2024. Termasuk Abu Keumala. Yang kedua, Walid Husaini. Yang ketiga, Ayah di Jeunieb. Yang keempat, Abuya Abdus Salam. Yang kelima, Abu Langkawi. Yang keenam lom, ya Allah, meususun-susun ulama Allah neucok pulang. Ada apa ini? Bunoe beungoh, Ketua MPU Kabupaten Bireuen hana sakét, ka neucok pulang lé Allah. Ada apa? Nyoe saboh tanda keu geutanyoe umat manusia. Maka sering saya sampaikan, umi yang meutuah yang berbahagia, kita bukan mendoakan. Kon tameulakée supaya bagaih geupeuhabéh ulama. Tidak, nauzubillah. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, habéh-habéh neucok ulama neusayang keu kamoe." Tetapi meunyoe taeu adat kejadian manusia uroe nyoe, na lom ulama nyang geucok pulang lé Allah, kita tidak tahu siapa. Pakon? Han lé tatem deungoe. Peue nyang geupeugah lé ulama hana tatem deungoe. Bahkan pada hari ini, ada anak manusia di Aceh yang berani menyudutkan, menghina para alim ulama. Ya Allah, peukeuh jeuet meunoe ka ureuëng Aceh. Nah, walaupun kan mandum kan? Nah, deungoe. Nyang mulai itu seolah-olah mi, seolah-olah. Memang di mana tempat kerusakan, di situ tetap na ulama. Nah, ulama bangkit menyuarakan kebenaran, ajak manusia kepada tempat yang benar. Nah, ajak. Tetapi ketika seruan para alim ulama han lé tatem deungoe, Allah sabe lam pantoan geupantoe geutanyoe. Seolah-olah neukheun lé Allah, "Bék kahina geunaséh lôn. Halo, bék kahina geunaséh lôn. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hana lé ureuëng nyang tem mo teungoh malam teumakot keupada adeueb lôn. Itulah mereka para alim ulama. Uroe nyoe kahina, bék. Meunyoe memang han kadeungoe ka keuh hana, geupeugah keu göt supaya bék lé kaum paki, bék lé, peue kheun, bicah persaudaraan, geupeugah lé ulama. Tapi kalian tidak mau mendengar, tapi bék kahina. Meunyoe pun han kadeungoe, ka keuh hana neupeugah lé Allah kan? Toh keunoe pulang geunaséh lôn. Woe keunoe ya, woe, woe, woe. Neucok teuh saboh-saboh. Tinggai di geutanyoe. Bunoe geutham lé ulama bék tampaki, bék tameuklok sabe bansa teuh, bék tameusumupoh-sumupoh, bék tameurô-rô darah. Han tadeungoe. Ulama geucok pulang. Berarti pu, seolah-olah dibiarkan oleh Allah. Ureuëng tham han kadeungoe kan? Ureuëng tham keunoe nyak bék lé tatham tawoe keunoe. Bah imeuklok, bah imuprang, bah imusoh-soh keurôi, imeurô-rô darah sabe. Seolah-olah demikian, auzubillah. Apakah ini yang kita harapkan nanti ke depan? Sungguh tidak. Semua kita tidak menginginkan hal yang demikian. Tetapi seolah-olah langkah kaki kita hari ini telah jauh daripada ilmu pendidikan agama. Ureuëng semakin jiôh daripada ulama. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Apabila ka troh masa ureuëng ka iplueng daripada alim ulama, artinya ureuëng hana galak lé kepada agama Allah. Ka mulai kleuet, ka jiôh. Fayabtalihumullahu bisalasatin baliyah. Allah geukirém bala lhée boh teungku meunyoe ka trok masa nyan. Yang pertama, yarfa'ul barakati min kasbihim. Allah geuangkat keberkatan dari segala macam usaha-usaha geutanyoe. Nauzubillah ya Allah. Yang kedua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Allah geukirém sosok pemimpin yang zalim di teungoh-teungoh geutanyoe. Peue teuma tapreh? Nyang keulhée, bék cit tahina ulama, taplueng daripada agama Allah. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik. Teubiet gata dari donya nyoe dalam keadaan tidak punya iman, geucok pulang iman. Peue teuma taharap? Makanya hati-hati ureuëng syiek lôn, selalu kita doakan yang terbaik Allah berikan kepada para alim ulama, bil khusus ulama Aceh yang kita cintai. Umumnya kepada ulama yang na bansigom bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Takzim kemuliaan terutama sekali kepada abi, abati, abana, gurée-gurée geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, peu kheueh yang na hadir atau tidak hadir, mungkin ada kesibukan atau ada halangan, tapi sabe-sabe lam doa dan dukungan geutanyoe masyarakat untuk tempat-tempat pendidikan agama terus tertegak di bumi Aceh, supaya agama ini terus menjadi satu landasan ateueh kehidupan rakyat Aceh, bangsa mulia di ateueh rhueng donya. Demikian harapan kita. Takzim kemuliaan terutama sekali kita aturkan kepada tampuk pimpinan keagamaan, Teungku Imum selaku gurée geutanyoe bersama yang susah payah selalu mengajak umat manusia, masyarakatnya kepada jalan untuk menyembah Allah, kepada jalan untuk menuntut ilmu Allah. Itulah arahan daripada Teungku Imum yang merupakan gurée geutanyoe untuk mencapai, yaitu amalan tawoe u nanggroe akhirat kelak. Kita doakan, mudah-mudahan Teungku Imum, keluarga selalu dalam lindungan Allah, diberikan kemudahan dari segala urusan yang tengah beliau hadapi dan selalu diberikan kesehatan dalam lindung Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada tampuk pimpinan pemerintahan, bil khusus kepada Pak Geuchik dan juga Ibu Geuchik dan keluarga Geuchik. Selalu kita doakan yang terbaik diberikan oleh Allah, terutama diberikanlah kesabaran dalam menjalani roda pemerintahan. Lebih-lebih kita seorang pemimpin dalam masyarakat, ada saja gunjingan, bahasa-bahasa yang hana gét dari masyarakat, nyoe beu ék, beu ék tasaba. Maka ureuëng syiek lôn, leubeh-leubeh teuta-eu Pak Geuchik tiba-tiba ka geubloe Honda Nmax, kan, tengok na nyang han teunang kan na gampông. Bak tateupeue sigoe Pak Geuchik ka geuék Honda Nmax. Taduek hana paih nyoe. Teungeut hai tem lé. Ilôn malam nyoe bu, meu'ah lôn peugah bak droen beuh. Teungku Imum nyang keu watée geuhôi tanyoe barô lôn turi. Mending hana turi di lôn. Nyoe Pak Geuchik hana turi, beukarena Allah lôn peugah hana turi nyang teuh Pak Geuchik malam nyoe. Nyoe kuanggab ju sang hana trok bak geuchik meulayeue. Hai memang beutôi hana turi. Makajih lagèe droe ku ju kuceuramah nyoe. Hana bak geuchik, peue na bak geuchik hana kuteupeue lôn. Bah tahu-tahu bak geuchik ka geubloe Honda Nmax. Na masyarakat, han teungeut-teungeut deuh malam. Siuroe, dua uroe, lagèe keunong peunyakét. Geuduek bak keudè tahe nyan. Buwoe u rumoh hai tem teungeut. Teungoh geuseumiké nyan. Geuduek lé di bak keudè, tahe lom, buwoe lé u rumoh. Itanyong lé peurumoh geuh nyan, "Ayah, droeneuh ka dua uroe ka hana neupajoh bu. Lagèe-lagèe kureueng seuhat droeneuh, pakon, Ayah?" Ulèe hana timang lom. Tanyong lé ureueng inong, "Peue teuma na masalah? Pakon hana cerita bak lôn? Neupeugah lah, kita kan ada tempat curhat, kadang-kadang bisa kita berikan solusi. Neupeugah lah, peue teuma na lé?" Meunoe nama, taduek ilèe, taduek ilèe ngat lôn peugah. Ureueng inong pih paih duek. Kheun lé lakoe gobnyan, "Lhèe malam hai tem teungeut teungoh kupiké kan, Pak Geuchik geubloe Nmax." Geukheun lé peurumoh, "Peue teuma meurusan ngon droeneuh Pak Geuchik bloe Nmax? Keu nyang keu teungoh kupiké meuseujid pat geucok péng." Geukheun lé peurumoh, "Keu hantom kuteumé lakoe bangai keu droeneuh. Gob bloe Honda, droeneuh han ék neubu. Gob ibloe Honda na péng ibloe. Droeneuh daripada neujak piké nyan, neujak gulam batèe-batèe keudéh, neujak kueh lueng-lueng gob, neupeusapat péng, neujak bloe ju saboh ka lheueh." Saroe jih lagèe nyan. Watèe teungoh-teungoh taduek tapiké keu gob. Jih takheun keureuja hana. Péng laén pih hana. Nyang ka taseumiké nyan meuuroe-uroe. Nyang uroe-uroe taseumiké keu gob, nyan leubeh gèt tabeudôh taceumatok keudroe teuh. Tabantu gob, tacok ju péng teungku. Tabileueng uroe, tapiké keu gob nyan padum uroe. Sibuleuen, sibuleuen taminta ju raseuki ka ék tabloe ata droe. Nyang meunan, bèk boh-boh watèe. Jadi diajarkan, dalam Islam diajarkan, apabila geutanyoe curiga, umpama lagèe tanyoe kan, curiga Pak Geuchik bak geucok péng, maka Islam mengajarkan untuk mendatangi pihak yang bersangkutan, tanya secara langsung, tanyong. Meunyoe gadoh taduek bak keudè tapeugah teungku, dosa nyoe mengalir uap lidah geutanyoe, ieu bak gob. Tapeugah lé bak gob, bak geucok péng nyan, peunaroh péng gampông, keucok nyang bangai hana bu laén. Igob nyan geupeugah lé ureueng laén lom, ieu teuma saboh nyan. Nyoe uap geutanyoe. Seharusnya beudôh. Jak bak rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." Piôh, ha? "Rencana lôn piôh, Pak Geuchik." "Peue teuleu tang lagèe sakét nyoe kok?" "Kon sakét, Pak Geuchik, kon sakét. Lhèe malam hai tem teungeut, bu han ék, sapeue hana mangat." "Peue na masalah lé?" "Kon meunoe, Pak Geuchik, tapi bèk beungèh-beungèh droeneuh. Lhèe malam hai tem teungeut kupiké-piké droeneuh neubloe Honda Nmax pat neucok péng." Kheun lé Pak Geuchik, "Berarti lôn bloe Honda droeneuh seumiké?" "Kon meunoe, Pak Geuchik, nyoe kan ka lôn deungoe bak dakwah malam nyan, nyoe ka sadar lôn, kutanyong bak droeneuh. Pane péng cok?" "Lôn mengaku ju, Pak Geuchik, meunan cok péng lueng, neupeugah péng lueng. Meunyoe péng gampông, neupeugah péng gampông. Pane péng?" "Alah, hai meutuwah beuh, pakon that antena ilèe? Lôn sigohlom kuduek keu Geuchik, ilôn na beulanja piôh. Aneuk kak lôn, aneuk kak lôn ka turi kan, nyang tinggai bak sagoe jih aneuk kak ku ilôn nyan. Jih lakoe, yah kon ka meuninggai. Hai kak lôn kon ka meuninggai lakoe. Aneuk gobnyan kan aneuk yatim. Daripada muwot-wot inoe i Aceh hana meu'oh taoh, kupeugah ilôn kajak u Malaysia keudéh, kaminta raseuki keudéh. Jih kabantu ma keuh. Teuma Pak Cik, lôn hana péng lôn urôh paspor. Lôn peubloe lah méuh peurumoh lôn, lôn urôh paspor keu jih, lôn jok tiket-tiket, lôn beurangkat u Malaysia keudéh. Baroesa itelepon, lôn ka jeuet keu Geuchik, itelepon lah lé aneuk kak lôn. Ipeugah, "Pak Cik, peue na hawa droeneuh? Ilôn ka na beulanja, ureueng nyan neubantu lôn, nyoe keuneuk kirém raseuki keu droeneuh bacut." Hai lôn kupeugah hana payah sapeue nyan, ka kuba péng kah keuneuk meukeuluwarga. Cuman watèe lôn teungoh kutelepon nyan, peurumoh lôn iduek sampéng. Ideungoe lé peurumoh lôn peumbahasan nyan, ma ureueng inong droeneuh. Kheun lé ureueng inong lôn, "Hai, aneuk peugah aju hawa teuh Honda Nmax, Nmax, Nmax." Ideungoe lé aneuk keumuen lôn idéh Malaya, ikirém lah péng 37 juta. Bloe Nmax nyan keu ureueng inong lôn, kon keu lôn. "Oh, berarti kon péng gampông." "Pane péng gampông? Péng ata ibi di aneuk keumuen kubloe." Ya Allah, Pak Geuchik, kok jai ka desya ngon droeneuh, habéh kupeugah bak gob neucok péng gampông. Pak Geuchik neupeumeu'ah lôn jeuet, lôn peumeu'ah. Tapi ubé na nyang ka lheueh neupeugah, neujak lom neujak cok pulang ata neupeugah nyan. Nyan kiban neupeumeu'ah. Maksud nyang lôn keuneuk sampaikan, bèklah dengan gara-gara hal nyang ubit terjadi keretakan dan permusuhan di tengah masyarakat. Inilah kita bimbing bersama. Mudah-mudahan geutanyoe bersama lam masyarakat, bantulah kinerja pemerintahan gampông geutanyoe yang tujuannya untuk membangun kualitas dan kuantitas gampông dia beuleubeh makmur, buroh dalam koridor baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada Bapak Sekdes, perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet, lhèe uroe juga kebagian. Mandum kebagian, cit putik tuha muda. Istimewa kepada ketua pemuda, di mana takalon acara malam nyoe, nyoe pasti dengan kegigihan para pemuda. Alhamdulillah. Meusé na ureueng tuha geujak geupeugah meunoe, "Teungku, nyan tenda binéh jalan nyan kamoe nyang tuha-tuha peudong." Neupatéh dah nyan? Hana mungken, Teungku. Bèk ilèe untuk peudong tenda ureueng tuha, bèk peudong. Yue lheueh ndeuh teuam nyang geutem. Ha. Peue beu-o that ureueng tuha? Kon beu-o. Ci neutes, ci neutes. Maksudnya kita jangan buruk sangka kepada orang tua kan, bèk. Ayah hantu neulheueh lé ureueng tuha that tenda jeuet. Peue kheun? Alah, hai nyak, ikèe meukuék nyan kam kok-kok. Dak kut na udép kèe dua uroe teuk nyan rhot inan lam lueng kèe maté baki nyan. Han geutijeuet. Maka kita berterima kasih, kita berikan apresiasi kepada para pemuda. Ateueh kegigihan para pemuda, Allah memberikan kesuksesan acara kita pada malam yang berbahagia nyoe. Bahkan ureueng jilôn lôn kalon pemuda gampông droen beda, beda. Ubé nyang ka lôn jak pidato di Banda Aceh kan, yang paling beda aneuk muda nyang keu di desa Beurangong. Beda. Ueu beuna teuh seumayang Isya aneuk muda troh luwa idong. Peunoh meulasah. Nyoe nyoe. Droeneuh hana neungieng, lôn na lôn ngieng. Sabab lôn hana roh seumayang meunoe, inoe lôn duek. Lôn ngieng ka, "Ya Allah, sampoe u luwa goe." Hai dong-dong roh di luwa. Kekompakan dalam ranah keagamaan nyoe luar biasa, para pemuda, terus kalian pertahankan. Lheueh dakwah, apakah kekompakan bubar? Tidak. Lanjut. Kalian pertahankan bahwa kepemudaan ini kepada ranah-ranah agama. Uroe Jumat mé u meulasah, u masjid. Alèh nyan meunasah beu aneuk muda yang memegang kendali. Apalagi kan ke depan kita akan menyambut satu bulan suci, ya. Ya, karena tasambot bulan suci Ramadan. Tameulakèe bak Allah geutanyoe hadirin yang berhadir bak malam nyoe, ya Allah, neubri keuseumpatan kamoe untuk meurumpok dengan Rajab, Syakban, Ramadan dan Syawal, ya Allah. Amin. Beumeurumpok dan aneuk muda kita hadirkan ke depan. Aneuk muda, bèk ureueng tuha. Dan meunoe kan, nyang tuha-tuha hai talakèe meu'ah. Dan tuha tanyoe lagèe nyan cit, hai tameulakèe bubèk. Nyang tuha-tuha meuseujid bèk na lah teuh lôn azan, bèk. Kaseb. Ureueng tuha, kalian sudah cukup berbakti untuk gampông, ka lheueh neupeurunoe kamoe, jinoe ureueng tuha, ureueng syik kamoe, istirahat. Bimbing kamoe para pemuda. Uroe nyoe dalam urusan apa saja, lebih-lebih dalam urusan keagamaan, bimbing kamoe para pemuda berada di garda depan. Jak meunasah. Masjid. Karena jih kan, suara azan di masjid atau di meunasah itu sangat bergantung kepada keinginan ureueng ibadat. Neupatéh bèk. Ureueng beu-o jak meunasah. Hai, meurut tadeungoe azan. Ulôn gét meunasah droen, hék tawoe di musu tan bak ceurobong. Lagèe tikôh meutupék iku, cung, cung, cung. Alah lôn kon masyarakat ini, omah na ka kukoh tiang, kusipak mik-mik di lam krueng. Gadôh seumangat tanyoe keuneuk seumayang. Lôn deungoe imum lagak that bacaan, ya Allah. Idéh su na deungoe meunoe kan. Maka jih, bèk tajok bak ureueng tuha, aneuk muda jak. Aneuk muda. Untuk seumangat ibadat. Jih teutap aneuk muda meunyoe peureulèe seumangat ibadat, aneuk muda ikeue. Tes. Apalagi kan di sini dekat dengan pesantren-pesantren kan, dengan dayah-dayah. Aneuk-aneuk muda gurèe-gurèe kita tampilkan. Suara masih melengking tu. Azan cukup bahaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe i meunasah, beuneupatéh lôn, i meunasah. Meunyoe lagèe nyan su leungoe keudéh u luwa, gob i rumoh idéh kan hana reuncana seumayang. Tapi bak deungoe, ka udép lom gob sang agama nyoe. Ho teuma lôn ka seumayang meunasah. Mampakon mai droeneuh barakon han jak meunasah. Barakon maté meunasah. Nyoe ka meuri udép, untuk deungoe suara azan ka seumangat, nyoe ka seumayang meunasah. Seumangat, gob mandum jak. Hana reuncana, tapi na reuncana. Ngon seumangat ideungoe suara azan, ka biet-biet tang-tang ka udép lom agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi coba kalian bayangkan, aneuk muda lalè keudéh cupet-cupet boh kui nan. Hai model cupet-cupet chip nyang jinoe macam-macam judi inoe. Ha? Hana lé ureueng jak meunasah. Nyang jak meunasah tu teungku, bèk timbul fitnah, ya. Kepada kalian para kaum wanita, bèk timbul fitnah. Mulai malam singoh, mulai malam singoh. Bagi droe-droeneuh nyang berhalangan, maaf, nyang hanjeuet seumayang malam singoh. Lheueh watèe ibang mugreb, neucok Honda saboh, neucok HP saboh. Ubena meunasah, ubena meuseujid, neupoto mandum ureuëng seumayang. Nyoe lagée lôn peugah bukon? Hana lé deungoe. Meunyoe na, keu limong droe jamaah likot. Limong droe nyan ka meuteuntée teungku. Ureuëng ka keunong-keunong peunyakét nyang ka mubée-bée tanoh. Limong droe. Nyang peurtama, awak keunong asam urat ka na inan. Keunong reumatik ka na inan. Darah mamèh, kolesterol. Sidroe teuk Teungku Imum nyang keulimong. Teungku Imum peue sakét, peunyakét ureuëng nyoe bak peuet mandum na bak Teungku Imum. Nyang keupeureuté nyan rasa. Hai, meu'ah, meu'ah, ya. Kon tajak hina ureuëng tuha. Nyoe lagée nyoe keunyataan di lapangan, baik di meunasah atau di masjid. Hana lé ureuëng teuga-teuga. Tinggai keu ureuëng keunong peunyakét. Watée geujak u meunasah teungku, watée geujak u meunasah, lagée ureuëng keunong hidrolik rot likot watée geujak. Aki keue lagée tarek lé hantu. Gaki likot lagée keunong tipak bola meunoe. Nyang jeuet tapraktek kana tutôp na layar tancap. Adak muka ujeuen kutreun droe keuinang kuat peugah bang. Nyang keu model meunan ku. Geukheun lé ureuëng tuha. Pakon ureuëng tuha nyang keunong-keunong peunyakét geujak u meunasah? Memang ka reuncana keu seumayang. Ingat keu meunoe. Alah daripada kuduek i rumoh keu trok malée mawöt maté inoe, göt maté meunasah. Maka geujak lam meunasah. Trok keudeh geu-eu ureuëng azan pitan. Geu-eu ai, nyang peurtama umu 65, nyang keudua 77, nyang keulhée 48, nyan na muda bacut. Laén nyang keulhée-lhée nyan. Geu-eu hana ureuëng azan, cok jumi nyan. Memang ka bungkôk bacut hai ka lanjut usia. Hai memang ureuëng tuha hana nafah lé ku. Nyang keuhek geupeusapat sikha uroe nunggu onai teubiet nafah. Ka abéh nafah. Nangon di likot ureuëng nyan. Eh, that nafah ko ka? Hana lé nafah. Geseh. Tarek ngon. Ka geumubuet jih meunasah sabe-sabe tuha. Aulé. Keu lé ngon. Parah droe dua gong, oke, tiga. Mang kiban cara, meunoe mantong. Droe neukheun Allahu Akbar. Ata nyang keudua, kukheun ikei, sambung. Dua droe ureuëng tiga kheun Allahu Akbar. Eh, jeuet keubuet lagée-lagée nyan. Nyan meulasah-meulasah teungku ka jeuet tapeugah kula. Maka jih neueu ukeue nyoe hana lé ibadat, hana lé ka meuli sungu ureuëng ka jiôh ngon agama, maka meunasah-meunasah, meuseujid-meuseujid uroe teuk deungon tonan. Meulasah almarhum neubunan. Hana ureuëng. Meukiban ti malam puasa teungku nyoe hana ureuëng kiban nyan. Oh, meunyoe malam puasa le keunong beungeut nyoe. Malam puasa pun dan pulang puasa phon nyang kok hayeue. Kok hayeue meunyoe puasa phon. Untuk malam 1 Ramadan. Nyan neueu ka. Nyang paling le keunong beungeut Teungku Imum ngon keuchik. Tiep malam puasa phon tapi keunong beungeut ureuëng nyan. Bang geujak u meunasah teungku, bang geu-eu masyarakat ibeudôh. Ya Allah. Hai peue nyoe? Peue ka keuneuk kiamat nyoe? Maka ikut jai ureuëng. Cik putik tuha muda toba nemi ciret mandum jak. Nyang meureuka-meureuka na ureuëng-ureuëng hantom jak u meunasah. Hana patéh, hana patéh neueu teuk. Malam phon. Na ureuëng nyang hana geuteupat alamat meunasah hana geuteupat nyan. Meusigoe hantom deuh meunasah. Rapat hana deuh. Beuet tan deuh. Seumayang jeumaah sipulang hantom deuh. Tapi malam puasa phon teutap hadir. Kok awai trok. Geusok kupiah teungku, hana lé teungku laén, tinggai nyan payah teungku ju. Lagak di meuteumok ukeue lom. Tika musala sikrek. Rukok dan garam tibak bak jaroe. Tetrok meunasah, ateueh Teungku Imum phon geujak. Teungku Imum. Ya. Ha. Nah, lôn. Engka malam phon. Teungku Imum hana geuteupeue gaya nyoe sandiwara masyarakat, hana geuteupeue ya. Teupeungaruh, eh. Geukheun nyoe Bapak Geuchik. Bapak Geuchik, nyoe payah tapike, tacok inisiatif. Cit tanyong tenda-tenda awak blah nan tangkot keunoe mandum. Han lôt meunasah. Daripada idang ateueh got nyan, tapeudong tenda u luwa. Bina tenda angkot, bina jalan nyoe peudong tenda mandum seumayang tarawih malam phon. Yo, iliput lom. Ubena siaran langsung, hayeue that gampông Beurangong. Han geuteupeue malam keudua teungku payah tateuk keu meunyan hana toh jak lé. Nyang keubarô kheun lé Pak Geuchik, kai peungeut tanyoe ayo. Soe lheueh tenda, pane soe lheueh kan dua ada taleuh lé tarawih tu. Hana ureuëng. Nyoe maka bék sampai keujadian meunoe ureuëng syiek lôn malée lah. Masa geular Serambi Mekah, tempat ibadat sepi. Kiban lé Serambi Mekah nyan. Makanya harapan kita kepada para pemuda ya, kalian pertahankan kekompakan ini, kalian pertahankan. Paling ubeuet beumeurumpok dengan maulid untuk tahun yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya takzim kemuliaan kepada banmandum gurée-gurée kamoe nyang berhadir. Demikian panitia pelaksana, peukheun lomba apa yang festival anak saleh. Ya. Lôn kalon bunoe, alhamdulillah ya Allah. Cukup luar biasa. Neupeugét acara meunoe nyan luar biasa. Bak lôn na tambahan bacut, na tambahan bacut. Ka lheueh neupeugét festival anak saleh. Tho ukeue Teungku, beuna festival ayah saleh. Meunyoe aneuk saleh nyang ka gét, aneuk saleh yah mantong salah, kiban cara? Aneuk geutulak bak teumpat beuet, gobnyan geutulak droe keu bak keudè. Jadi nyang saboh saleh, nyang saboh salah. Nyoe ukeue beuna mandua beusaleh. Mama pih lagèe nyan, peugét perlombaan lagèe nyan cit. Peugét sandiwara. Meunan peugét cuma saboh gampông hana problem ya. Bi lom piala bak khém-khém keudroe geuh. Beunalah aneuk nyang saleh. Dari mana? Dilahirkan dari keluarga yang saleh dan salehah. Nyang beumeunan beu teubiet Teungku. Jadi kita semua dalam lindungan Allah, dalam karunia Allah. Ka gét. Nyan droeneuh nyang hana-hana meurumpok juara, berikan bimbingan kepada anak kalian, semangat, motivasi yang baru supaya terus mereka giat dalam belajar, bukan memberikan gambaran-gambaran yang buruk. Nah, harapan. Apalagi kan ini di ajang perlombaan. Tapi meunyoe sempat neupeugah sesuatu yang hana gét, sehingga dampak kepada aneuk geutanyoe semakin uroe semakin beu-o bak belajar. Bi semangat nyak. Kah kon talo nyak, kon talo. Ikah geupeugah lé Allah han geubi piala nyang cék-cék nyan. Kah tiga mat laju, 10 boh atra awaknyan nyang ubé inoe teungoh ai kabeuet nyan. Iteueng lé nyoe kiban cara mak. Meurunoe, bèk gadoh ngon HP, kubah di HP. Nyan awaknyan hana imat HP, ya, i rumoh maka jih bebe na moto mé. Ikah meunyoe beutôi ka meurunoe ya, raya takah tho keu beumeuna. Bi semangat kepada aneuk ureueng syik lôn. Meu'ah. Aneuk lôn, aneuk lôn. Bait Alfiah nyan di luwa ulèe nyoe. Glah 1 SD baru. Si kakak glah 4 SD neubi lé Allah kan. Nyan ileumèe-ileumèe Teungku, beuet-beuet lam meurunoe masalah agama, doa nyoe dumpeue lôn peurunoe. Han sép lôn undang ustazah, peubeuet siat, padum péng. Beupayah aneuk lôn nyang paleng jadang. Diikot lomba bak rumoh sikula Teungku. Nyang hana meuteumé juara nyang keu awaknyan. Iwoe iklik mandum. Sabab ubena perlombaan ikot hana nyang hana meunang. Lôn peugah, bèk neukalon yah, bèk neukalon lôn peugah. Ilôn neupeumeunang pih jeuet, hana meunang pih jeuet, lôn hana brok peugah. Jeuet bagi lôn. Iwoe iklik. Ya peugah bak lôn. "Oh, ayah, mungkin kakak nggak menang, mungkin. Semua lawan-lawan kakak tu orangnya nggak pintar, nggak bisa apa-apa orang ini. Masa kakak nggak menang? Ini gurunya curang." Han lôn tamah lôn. Han lôn tamah. Han lôn peuseutôt haba jih. Lôn peugah ya. Bukan nggak menang kakak, tapi Allah belum kasih kemenangan. Kita semua berpegang kepada Allah ya. Nanti kalau Allah kasih menang nanti tahun depan, siapa tahu nanti hadiahnya itu sepeda listrik. Ya, yang kong-kong ju peugah. Tapi inoe kan kada mikir ju, padum yum sepeda listrik. Eh, tabloe. Supaya bakat, ukeue meunyo na rezeki bloe, kubah. Nyoe pat ikah tu, beumeunang tapi dukungan keu aneuk. Bèk peuseutôt haba aneuk miet. Neukalon uroe nyoe miet. Tak jok aneuk bak dayah. Dayah pih kana ureueng peubrok. Kana ureueng peugah bèk lé dayah jok aneuk bak dayah, na beutôi lé dayah lawét nyoe, nyang ka siram-siram i capli. Ipike padum ka capli sikilo. Poh na buet laén jak peuleueng-peuleueng nyang keudroe geuh. Engka bangai. Bèk na silap ureueng dayah. Sithon han tuwoe. Pane bijéh nyan. Sampai ada peugah. Nyan 10 thon meudat ata thot. Bèk neujok-jok aneuk bak dayah. Ipleuk i capli. Singoh awak nyoe pui dayah ka bèk pula-pula capli lé nyoe, nyoe. Kan bangai. Jameun ya, kita review sedikit ya, masa ubit-ubit geutanyoe. Masa ubit-ubit geutanyoe. Meunyoe jeuet lôn peugah bèk mantong mi, bèk mantong ya. Kamoe mi, lôn peugah mantong kisah bacut, supaya kalian mengerti. Teungku Putéh RK, RK nyan nan ureueng syik lôn. RK nyan ureueng syik lôn, itu singkatan Rajkumar RK. Ya meunan, pakon lôn peugah nyoe Teungku, ureueng syik lôn dari India geujak keunoe ka tamong Islam. Umi lôn dari India geujak keunoe, meukawen dua geuh, lahé awak kamoe mandum nyoe ka lam Islam. Sama dua, dan kon fotokopi Teungku. Asli mantong. Abi lôn, Allahummaghfir lahu, dari India. Umi lôn, Allahummaghfir laha, dari India. Bandua geuh asli India. Kon fotokopi, walaupun hi ureueng hi kupi. Kon fotokopi, asli. Keupeue lôn peugah nyan Teungku? Neukalon geudidik kamoe ureueng syik lôn, geudidik. Ini pelajaran. Geupeurunoe keujujuran. Asai ka mugreb, sumbayang berjamaah di rumoh. Aneuk miet tacék-cék, aneuk tacék-cék. Lheueh sumbayang mugreb wirid ya. Lheueh wirid, geutanyong sidroe-droe. Ikah bunoe na tinggai sumbayang? Han tajeuet meutuléh. Na bi sumbayang asar. Asar padum rakaat? Peuet Abi, theun. Peuduek awé beukah. Ya, mudah-mudahan lôn han meuteumé, karena lôn aneuk agam nyang tulot, maka han meuteumé theun paleuet-paleuet. Abang-abang lôn nyan beukah-beukah paleuet ngon gara-gara tinggai sumbayang. Enteuk lheueh sumbayang Isya baru pajoh bu, leueng duek ramé-ramé. Sigohlom pajoh bu geupeuingat lé. Pakon nyak kupoh awak kah na keudeue? Sumbayang nyan peurintah Allah meutuah. Meunyoe peurintah Allah han katem keureuja, hareuem kapajoh atra Allah. Nyoe bu nyoe ka atra lôn nyak. Perantara, Allah geubri perantara melalui lôn nyak, melalui lôn geubri rezeki. Tapi kiban kapajoh atra Allah, peue nyang geuyue lé Allah hana kakeureuja. Hai meutuwah, meunyoe hana kapeubuet peurintah Allah, hareuem kapajoh atra Allah, kutem bi keumpeuen bui nyan didikan ureuëng syik lôn. Nyan lôn peugah mi. Alhasil apa? Tingkat SD kelas 1 semuanya kami sudah terhafal. Wirid yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Sirus, dalam kitab Sabilai. Iban wirid lheueh seumayang, Astaghfirullahaladzim lhèe go, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim lhèe go, Allahumma antas salam wa minkas salam. Óh lheueh nyan mulai teuk, syahidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa wal azizul hakim. Sampai dengan selesai. Tulijul laila fin nahari wa tuli. Nyan pajan ka jeuet wirid nyan, Gu? Glah sa SD. Glah sa min. Mandum ka jeuet terhafal. Ayat kursi, laqad ja'akum, óh lheueh nyan peue lom. Sampai nyoe lôn peugah eunteuk sang-sang ka brat that, kon untuk jak peumbong droe, kon. Nyan amalan-amalan perbalik, apa ikheun nyan, polio, kertas polio. Mantong manyak. Itulah dididik. Cuman karena ureuëng syik kamoe piawai neucok pulang lé Allah, ka keu meunoe ju dalam bimbingan-bimbingan gurée-gurée, insya Allah nyang keu meunoe. Lam keuluwarga Teungku, lôn dakwah nyoe memang kon keinginan lôn. Demi Allah lôn peugah. Lôn hana pernah lôn lumpo lôn jeuet keu sidroe pendakwah, hana. Lôn teubiet i dayah gara-gara konflik ureuëng nyang siat. Cuman neupeugah lé Abu Tui Blang Bladeh, luasan kubur droeneuh nyan. Teungku Putéh, neuwoe u dayah, neugaleuek iéleumé Allah, neuseutôt jeujak ureuëng syik droeneuh. Ureuëng syik lôn dikala lheueh tamong Islam sempat geujak pidato di Aceh meusaboh nyan. Nama beliau Teungku Abdullah RK. RK Abdullah, karena RK nama mantong kafé, mantong gobnyan agama Hindu, RK Rajkumar. Tamong Islam di Aceh, geuboh nan lé ulama Aceh, Abdullah, awai kafé, dudoe Islam. Nyoe keuh nyoe gelar beliau geujak dakwah. Seulayeue toh Teungku nyan, meu'ah, ngon Teungku Wahid awai abi lôn pidato. Ngon Abi Yusri Putéh, Walid Yusri, awai abi lôn pidato. Walid Yusri Putéh, kalau lôn meurumpok Teungku, lôn sering lôn piôh bak dayah beliau, neupeugah lé gobnyan, beliau mulai geujak pidato thôn 86. Hana treb nyan, Walid Tualang Cut, Teungku Wahid pun selisih bacut tahun. Ureuëng syik lôn thôn 80, lam masa GPK ka geujak dakwah. Pernah saboh panggong ngon Teungku Ahmad Dewi Teungku, ngon beudé peutreun lé teuntra, keudeh u Rancong Lhokseumawe di penjara beliau. Bulak-balek idrop. Nyan kon haba embong Teungku. Ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Keupeue lôn peugah nyan Teungku? Maksudnya didikan dalam keluarga itu penting. Bah beukreueh keudeh. Lheueh tapoh, weueh. Hana ureuëng syik nyang rela geujak poh aneuk geuh. Tanyoe weueh, eunteuk taklik likot sidroe teuh. Bék tapeudeuh bak jih. Daripada taklik singoh, aneuk kelewatan, reuloh akhlak moral karena kurangnya didikan dari orang tua. Taklik singoh Teungku akan malée geutanyoe tujoh keturunan, nauzubillah. Inilah gambaran. Óh lheueh nyan tajok aneuk miet bak teumpat beuet mi, bék lah le that perhitungan. Geutanyoe meunyoe keu agama agak kureueng, pakon meunyoe bak sikula brat, peubloe tanoh-tanoh. Kajak meutuah, kacok S1 ju. Ma hana péng, tapeubloe tanoh. Na tanoh umong ipat atau tanoh blang, tapeubloe di ikat S1, kajak ju meutuah. Geudukung lé yah ilong. Kabeh S1 nyang karab ya. Ahli nyan kacok S2. Mana péng tanyoe? Hana peue. Meunyoe hana lé tanoh, mama keu kupeubloe, dek kap kau S2 cok. Kabeh cadang. Umi, lôn tanyong bak droeneuh. Inoe na nyang kana-kana S1 inoe? Neujaweueb ju lôn bi solusi, ente teulah, meunyoe neujaweueb hana, teulah neuh. Na, ka hék neujak tes-tes peugawée ka lewat-lewat nyoe. Hék tates-tes ka meuié punggong-punggong, ha lewat. Nyang keuneuk beuneutuoh sistem pemerintahan di Indonesia itu macam apa. Mantong kon Aceh, 11-12 dengan Indonesia. 11-12. Barangkapeue jameun masa Iskandar Muda hayeue tadong sidroe tu. Seulama ka tameulih-meulih lubô awaknyan pat ka beda, saban. Leubeh-leubeh kureueng. Ka lheueh tatik-tik, tates-tes peugawée, ha lewat-lewat, ha lewat-lewat. Si sampai maté na ha lewat. Kiban cara Teungku beulewat. Bak lôn, lôn bicara malam nyoe cara. Tapi hana lôn ulang dua go, tiga peugah. Nyoe neudeungoe beupaih that. Hana payah ikot tes, hana payah ikot tes. Mang kuliah gohlom beh, hana payah ijazah. Teutap lewat. Pat peureulée, kanto camat, kanto bupati, putra. Pokok jih langsung keu peugawée. Nyan lagée keu lewat nyoe. Nyan niki nyang treb that ka hawa keuneuk deungoe. Hana soe peugah. Keu mek lé mi, mek lé. Sigohlom kita lanjutkan, kita tanya dulu, kira-kira tapeugah peue dah? Peugah, neudeungoe bupah. Meunyoe peureulée beulewat peugawée tanpa tes, beuna dua boh syarat. Nyang peurtama lam kantô beuna syara ma teuh, nyang keudua beuna syara yah teuh. Mita aju, mita aju titel. Asim mi peubangai. Ka taeu peujabat-peujabat uroe nyoe ngon S1, ngon paket C dong nuku. Itanyoe mumang di bawah umu keunan. Hana tiep péng cok, péng pupu nyang na ruwah keunan mandum. Jeuet Teungku, kon han jeuet. Nyan itamong dalam ranah fardu kifayah. Ya kan? Tuntut ileumèe donya kon han jeuet. Tetapi apabila yang menyangkut dengan fardu ain belum selesai, maka haram hukumnya menuntut selain daripada ilmu fardu ain. Nyang menyangkut ngon fardu ain, uroe nyoe tapeugah teuk. Seumayang na, pakon beu-o seumayang, hana tatusoe soe yue seumayang. Nyoe ileumèe dasar. Nyang yue seumayang Allah, man Allah soe? Meu'ah mi beuh, meu'ah. Teukeudi iwoe aneuk droeneuh, peue di balè beuet atawa di dayah. Iwoe aneuk itanyong bak droeneuh. Mak, tanyoe nyoe pane, mak, ayo, tanyoe pane. Paléng-paléng tajaweueb lé geutanyoe tapeugah, "Ayah, tanyoe nyoe adalah manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala." Aneuk tanyoe na ibeuet, itanyong lé aneuk tanyoe, "Mamak, Allah nyan soe?" "Allah nyan nyang keu Allah." "Kon Allah nyan, Allah soe lé Allah?" "Allah nyang keu Allah, hai neuk hai." "Kiban Allah nyang keu Allah?" "Nyang keu Allah." Berarti hana tutup. Nyoe sigoe teuk nyang kutampah tu. Habéh cara mama ni milo nyoe. Kiban cara mim dua, taturi Allah lé, taturi Allah uroe Teungku, pelajari, kenali sifat-sifat Allah Subhanahu wa Taala melalui sifat 20, itikeuet 50. Maka akan meusoe, soe Allah Teungku. "Man arafa nafsa faqad arafa rabbah." Turi droe, insya Allah ka taturi Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, dalam pertemuan geutanyoe bak malam nyoe mi, marilah sama-sama kita buka kesadaran yang luar biasa. Beusadar bahwa kehidupan ini adalah sementara, bak tajak-jak maté. Ingat Teungku meutuwah, geutanyoe bak tajak maté, bak maté nyan Teungku meutuwah, apa-apa saja yang dibutuhkan nantinya untuk perjalanan kita selanjutnya. Peue nyang tapeureulèe di? Yang pertama mi, peue saja perintah Allah kita kerjakan, yang dilarang Allah kita tinggalkan. Demikian Teungku meutuwah, yang diperintah oleh Nabi Muhammad kita kerja, yang dilarang oleh Nabi Muhammad kita tinggalkan. Ureueng syiek, selesai masalah. Uroe nyoe mantong na para alim ulama geubimbing geutanyoe. Walaupun gob mulai jihina-hina Teungku. Na uroe nyoe meunyoe dalam bab seulaweuet Teungku. Karena di meunasah, di meunasah di masjid. Watèe lheueh geuazan, ureueng kon gohlom beh trok meunasah, gohlom beh trok. Lheueh geuazan hana beh trok ureueng lom. Ureueng azan kan bak geuh hana ureueng lom. Biasa kan geupancéng ngon seulaweuet, biasa meunan. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nyan beuneuh peuti. Na rumoh Teungku nyang mupép-pép ngon suara seulaweuet nyan, tapi hana tapeuriksa sagai. Jadi rumoh. Peue ilèe meunasah nyang hana seungab-seungab lé. Lé azan nyoe peugah iém dia, peue trai lé meu'oh-oh. Nah. Pajan tateupeue nyan Teungku, sama lagèe ureueng nyang peubid'ah. Suatu yang sunnah uroe nyoe kita kerjakan nyoe Teungku, ada orang yang membid'ahkan. Pajan tatusoe ureueng nyan. Ureueng nyan pajan taturi Teungku, enteuk. Pajan enteuk Teungku. Pertama kita akan menghadapi dalam ayat dinyatakan, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Bahwa nanti bumi ini akan digoncangkan oleh Allah dengan goncangan yang begitu dahsyat. "Wa akhrajatil ardu asqalaha." Ubena nyang na lam donya nyoe semuanya hancur berantakan. Mandum bicah. Ibapo Teungku, lagèe jibapo gapeuh. "Wa qalal insanu ma laha." Maka ketika itu manusia semuanya mengeluarkan satu kalimat, "Ma laha, ma laha." Peue ilèe nyoe? Nyoe pakon meunoe? Semua dalam kebingungan. Pakon? Ka abéh masa bumi geuneuk panco lé Allah. Ka trok masa mandum nyang udép wajéb maté. Nyan akan tahadapi. Ureueng syiek nyang berbahagia, Allah neupeurintahkan malaikat Izrail, ya. Neupeurintahkan malaikat Izrail untuk apa? Neupeurintahkan ubena nyang udép nyoe wajéb maté mandum. Neutanyong lé Allah, "Izrail, na lôn ya Allah. Soe nyang mantong udép Izrail?" Jaweueb malaikat Izrail, "Iblih ya Allah." Watèe malaikat Izrail neujaweueb, "Iblih ya Allah." Iblih di deungoe. Di deungoe, ikheun lé Iblih, "Nyang ka teuke ju kali nyoe." Nyan hana idong lé Teungku, hana idong lé. Hôi plueng Teungku, keudeh bak mata uroe teubiet. Bak mata uroe teubiet, seucupat kilat iplueng. Ka keudeh. Ipike jih, iplueng daripada keuteuntuan mawöt, maté, bubek maté, iplueng. Trok keudeh bak mata uroe teubiet, malaikat Izrail ka teudong. Ikheun lé Iblih, "Ideh kuplueng kèe nyoe hôi." Kheun lé malaikat Izrail, "Ho keuneuk jak kah?" "Keu hana." "Peue hana? Bunoe kah ideh peubuet keunoe. Keuneuk plueng nyan." "Hai kon kuplueng, mang kuci usaha, kadang le kèe." "Uroe nyoe hana ho keuneuk plueng. Peurintah daripada Allah, nyang udeb wajéb maté, hana ho kaplueng." Teungoh geupeugah nyan lé malaikat Izrail, ka gadôh keudeh. Ho? Maghrib, bak mata uroe lôb. Trok keudeh nunggu watèe peusiblah, trok keudeh ka teudong malaikat Izrail, geurungkom lé malaikat Izrail, maté. Geukheun lé Allah, "Izrail, soe mantong tinggai?" "Para malaikat, ya Allah." "Tarek! Uroe nyoe ka abéh masa tanggoh. Uroe nyoe mandum nyang udeb wajéb maté. Tarek!" Neutarek ubena para malaikat woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Keumbali malaikat Izrail. "Izrail, soe nyang mantong tinggai?" "Lôn, ya Allah." Dengan izin Allah, malaikat Izrail pun kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng chik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, tinggai sidroe Allah. Fi haqiqatil wujudi illallah. Hana laén. Tok ya Allah nyang tinggai. Laén ka abéh, safan-safa mandum donya, langét, bumoe ka abéh anco. Allah neumarit. Allah neupeugah haba sidroe. Ho ka gata raja-raja lam donya nyang tapeugah droe teuh raja, nyoe pat raja nyang seubeuna raja? Geupeugah keudroe Allah Taala. Hana lé ureueng. Ka, treb nyan. Baru Allah geuciptakan kembali empat malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Neupeurintahlah lé Allah kepada malaikat Jibril untuk treun keunoe u bumoe. Treun u bumoe. "Gét, ya Allah." "Jibril, tatreun u bumoe, taseutôt pat teumpat istirahat geunaséh lôn, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Seketika malaikat Jibril pun turun. Trok keunoe u bumoe, neukalon lé malaikat Jibril, tanoh ka abéh rata. Ka rata tanoh mi, hana lé, gundukan-gundukan tanah sudah tidak ada, semuanya sudah pada rata, anco mandum. Maka kebingunganlah malaikat Jibril, "Pat teumpat éh Muhammad nyoe hana tatupat lé." Neumohonlah petunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah neubri petunjuk. Nyang meunoe meunyoe jeuet taperagakan atau kita berikan contoh, leubeh kureueng meunoe neupeuduek geulinyueng bak tanoh. Neutok-tok bumoe lé malaikat Jibril. "Hai bumoe, gata peuneujeuet Allah. Allah neupeurintahkan bak gata, di mana pun terletak dan terdapat tempat istirahatnya kekasih Allah, maka keluarkan, bangkitkan dengan izin Allah." Teumpat neuéh Nabi mi reutak, teuhah tanoh. Neuteubiet Nabi geutanyoe deungon keumuliaan. Hanjeuet lôn praktek kan, meutheun lom, ka dua goe, meutheun. Nyoe meunoe, teuhah. Nabi mi hana neungieng kiri kanan lé, neuteubiet ilée Nabi. Neuteubiet neuduek di sisi kuburan. Di sisi kuburan, neubuka serban, hana neungieng kiri kanan, neubuka serban. Inoe abée mi, i ateueh serban Nabi abée, menandakan benar ianya Nabi kita neuseumiyueb lam tanoh. Ha, secara hukum manusiawi lah, ya kan? Beutôi Nabi neuseumiyueb lam tanoh. Maka serban beliau meuabée, neupot abée nyan, neupakée lom serban, baru neukalon. Oh, watée Nabi neukalon donya nyoe ka abéh anco. Neupaleng keunoe, neukalon lah malaikat Jibril, neutanyong lé Nabi, "Jibril, peue uroe-uroe nyoe?" "Pakon meunoe nyoe?" Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, uroe nyoe awal dari yaumul qiyamah." Nyoe keuh ka trok uroe kiamat. Teukeujot Nabi nyoe. Watée malaikat Jibril neupeugah nyoe uroe kiamat, laju ingatan Nabi bukan kepada sesiapa, ditujukan langsung kepada umat. Sontak neukheun lé Nabi, "Jibril, meunyoe nyoe uroe kiamat, lôn neutanyong bak gata pakon seungue that? Umat lôn ho? Pat takeubah umat lôn, Jibril? Peu kheueh umat lôn ka tatiek lam neuraka?" "Jibril, tajaweueb, Jibril, tajaweueb, pat umat lôn?" Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, umatmu satu pun belum ada yang dibangkitkan." Gohlom na. Manusia pertama yang dibangkitkan Allah, engkaulah, wahai Rasul Allah. Manusia lainnya gohlom na, umatmu gohlom-gohlom geubangkit. Baru tenang. Coba kalian ingat. Peue kureueng tari peurumoh Nabi? Peue kureueng lagak cuco-cuco Nabi deungoe? Ha? Pakon han geutanyong peurumoh aneuk Fatimah yang begitu dirindukan? Pakon han geutanyong cuco? Tapi umat sabe lam ingatan beliau. Bék sampai umat nyoe meusireuek lam nuraka. Demikian harapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek lôn, treb kejadian nyan baru neubangkitlah manusia mandum. Manusia ketika dibangkitkan di blang padang mahsyar, kondisi mereka mandum teudong-teudong, teudong, mandum teudong. Teudong mandum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disampaikan kepada Aisyah radhiyallahu anha, sehingga manusia ketika dibangkitkan semua mereka dalam keadaan telanjang. Culhon. Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasul, meunyoe manusia dibangkitkan dalam keadaan telanjang, apakah tidak berbahaya? Kan kita saling menatap, melihat." Peugah Nabi, "Hana. I donya teumpat tanyoe kalon gob. Di akhirat, di blang padang mahsyar, ureuëng hana meuteumé kalon ateueh ureuëng laén. Mandum geukalon keudeh u ateueh. Geulakée peurtolongan, 'Ya Allah, neubantu kamoe.' Karena dong di blang padang mahsyar adalah merupakan azab bagi mereka yang tidak punya persiapan untuk kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala." Mi, lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neudeungoe geupeugah lé teungku, tanyoe tadong di blang padang mahsyar, mata uroe sijeungkai ulée. Na pernah deungoe? Nah, itanyong lé ureuëng nyang tanyong, "Teungku, peue beutôi mata uroe sijeungkai ulée?" Jawabannya, tergantung amal. Meunyoe gét amal, jarak. Gét that para alim ulama, cit meutateupat dan tauroe. Hana. Mamia ureuëng brok, iteubiet reuôh untuk bebe gitik. Brok lom ureuëng, bebe butôh iteubiet reuôh. Ureuëng lheueh brok, tamah brok, tamah paléh saboh teuk. Nyan berarti bék lé neutanyong mata uroe, ulée geuh nyan, nyan keuh nyan mata uroe ju. Nyang keudum teungku, iteubiet ngop ngon reuôh. Bak maken le desya, maken hana tupat teungku, ngop. Bak tatheun adeueb, adeueb nyan. Nyang paleng jra teuh atra mi lôn peugah bak droeneuh. Di akhirat, walau geutanyoe tulôn-tulôn meunan teudong, hana meuteumé kalon ata gob. Bék na malée ngieng lé gob, kana. Ngieng-ngieng ateueh gob nyan i donya, i donya, i donya, i donya bagah tasortir meunyoe gob kan, meunyoe gob bagah. Kadang-kadang dia bak khanduri kan, tiba-tiba ijak ureuëng inong agak tumbon bacut. Nah, inoe ka hana nyang tumbon, kali lôn sortir meunan meukaji dah peugah teuh. Ureuëng inong raya bacut geujak bak khanduri. Nyan ka iteupeue kheun lé gob. Kana ta-eu ateueh gob sabe kan? Trok ureuëng inong tumbon. Ka masoe sagoe nyan, ha? Nyan ti kana. Saban ateueh gob. 15 minét kemudian, trok ureuëng pijuet lagée lôn, lagée triplek. Nyan pih na iteupeue peugah lé gob. Ka meu-uet karet sagoe nyan, ha? Ka meu-uet karet, ka pijuet tham, hana peue pajoh lé. Nyoe teungku di donya, di akhirat hana meuteumé pakoe nyan. Ya Allah, neubantu kamoe. Ya Allah, ringankanlah azab kami. Ya Allah, berikan kami perlindungan di blang padang mahsyar. Sibok bak pike naseb droe maséng-maséng. Cuma, blang padang mahsyar hana apa kheun, pemberitahuan padum treb tadong, hana. Nyoe dong gata 50 thon, mangat. Nyoe dong gata 10 thon, mangat. Tinggai taitong-itong nyoe, lagée taitong itamong buleuen Ramadhan. Jinoe teuh tangieng bak TV kan. Di TV kan ka ipeugét bak sudut, di bawah TV di sudut na ipeugét inan, Ramadhan tinggai 87 uroe teuk. Mangat, berarti meujan laju 87. Teungoh tinggai 86, lusa tinggai 85, 84. Taitong. Tapi dong blang padang mahsyar hana hitungan, hana ultimatum, hana pemberitahuan. Maka dong ka keudong sabe-sabe, dong sabe-sabe ju. Iteng lé gob. Teungku, di blang padang mahsyar na ureuëng pép-pép? Na. Na. Nyang keujeuet bék neupike han saban lagée nyoe. Kadang-kadang saban ngon di donya ti. Iteng igoe meunoe, man teungku nyang mupép-pép ideh di akhirat soe teungku? Neu-eu ju nyang pép-pép lam donya. Bak droeneuh inoe na ibi-bi keureutah cok-cok breuh kantô camat? Nah. Hai, meunyoe peuen memang hantom kureueng gitu, nyang ka tateupeue kau. Watée neujak bak kantô camat neujak cok breuh nyan, kan diyue antri kan? Antri kan? Panyang geude antri nyan. Teungoh antri nyan, na ureuëng lam kawan nyang pép-pép, nyang keuji neutanda tiga, nyang balong meukat. Pép-pép. Ikei na model antri-antri nyoe, tiang hai meukuteun begitu. Sebenarnya itu kuana tak galak, nyoe kan lagée tam dahoe bak jih. Tam dahoe gitu, tam dahoe. Meudahoe tapi hinang sangat ti gaya hana woe-woe nyan. Ya kau pép-pép. Nyang mupép-pép nyan meunyoe hana neubah, singoh pép-pép nyan keudeh u akhirat tam pép-pép. Ureuëng geupeudong mandum. Gobnyan mulai itu mondar-mandir, mondar-mandir. Ke, tiep-tiep that geupeudong nyoe sebenarnya hai geupeudong. Hai kuteumiki. Kok treb lagée nyoe geupeudong? Peue peudong nyoe? Lagée nyoe kan gadée nyoe, nyoe hana umpue pih nyoe. Gadée, meunyoe ideh di donya deh gadée pliek, gadée beungoh seupôt na geukot. Nyoe lagée tanyoe nyoe, ni takot nyoe, mupép-pép. Geukheun lé ureuëng lam kawan droe. Hai apa? Peue lé pép-pép dak droeneuh? Keu kiang hai kuteun ke tiep-tiep that geupeudong lagée nyoe. Hai, kon kah mantong geupeudong. Mandum ureueng laén geupeudong cit, peue jih keulhèe pép-pép that droeneuh. Bagi hai gudang. Mia ék gadang kaduek. Nyang keu reuncana keuneuk duek tapi hana geuyue. Mia hana geuyue berarti kadang. Nyang keu han kujeuet dong. Pakon jeuet lé ka meunan. I donya paléh, trok u akhirat paléh ka. Ureueng beungèh. Ya kheun lé geuh nyan. Ngon awak kah payah tapeugah haba. Meunyoe ka tem peugah kan, Pak Geuchik, na keuh Pak Geuchik awak kah? Keupeue Pak Geuchik? Kong keuneuk lakèe tulông Pak Geuchik, meunoe Pak Geuchik kan, kan na wewenang. I donya kan seorang kepala kan. Jadi enteuk tayue peugah lah bak Allah, meuseujid tayue proses amal laju bèk nyoe. Tanyoe hana wewenang Pak Geuchik, kadang jeuet geupeugah enteuk. Oh, hom, nyoe Pak Geuchik, bèk katanyong malông, bèk katanyong malông Pak Geuchik. Bunoe watèe kulewat keunoe lôn, na ku-eu Pak Geuchik idéh bak sagoe jih bunoe. Idéh Pak Geuchik nyang na ku-eu lôn. Mai kam nyoe peureulèe ngon Pak Geuchik, keudéh kajak. Geujak ureueng pép-pép nyoe geujak keudéh, geujak meurumpok ngon Pak Geuchik. Toh keudéh. Maah, maah. Pak Geuchik ka na inan. Pak Camat ka na inan. Gubernur ka na inan. Ubena pemimpin, trok bak kepala dusun inan sapat mandum maya. Pemimpin-pemimpin mandum inan ka meusapat mandum. Geujak aju apa nyang bak pép-pép geujak aju. Assalamualaikum Pak Geuchik. Geukheun lé Pak Geuchik, bèrèh dah kamu tu. Bèk ka keu Geuchik inoe. Kèe dari bunoe ku beusiblah-siblah, teungoh ku beusiblah droe ku bèk na ureueng turi kèe Geuchik inoe. Trok kah lagèe peugah, ni kong Geuchik, ni kong Geuchik. Im. Kong meunoe Pak Geuchik. Bèk lé ka peugah Pak Geuchik. Ka meuteujih meunoe, walakèe bantu bak droeneuh. Peue tra? Hana neueu awak nyoe gadè deh. Ma awak kèe na gadè nyoe. Saban. Kajak lé keudéh bèk ka peususah lôn. Kon meunoe Pak Geuchik. Kak Pak Geuchik lôn bèk ka peugah nyan. Iki tinggai ilôn, ilôn nyoe na ka teupeue ka. Cit ku nyoe kuat musom tu bèk-bèk teupeue kèe nyoe ku musom. Peue tra na meukat. Kon meunoe peugah bak droeneuh, droeneuh ka na wewenang i gampông. Hai. Nyai gampông. Nyoe inoe. Kon si neupeugah bak Allah. Pu, kayue peugah bak Allah. Ka pike ka hana tanggong jaweueb awak kèe uroe nyoe. Ubena pemimpin ka nyang geupeusapat lé Allah. Nyoe sateue geutanyong lé Allah. Seumasa kah jeuet keu Geuchik, peue na simpan pinjam lam gampông? Peue tra kujaweueb kèe, peue tra kujaweueb kèe. Nyoe mandum akan tatanggong di hadapan Allah. Maka jih ureueng silôn, tanyoe nyang jeuet-jeuet keu pemimpin bukan mudah-mudah. Hinoe jeuet neukhém-khém jeuet tulông di aneuk. Idéh bak toh neukhém, ubé-bé nan balok geumat di malaikat. Sigoe khém, aneuk igoe nyan keudeh lam pruet jitamong geupéh. Hana peue mayang. Maka jih tanyoe watèe han piléh jeuet keu pemimpin nunggu, hana payah klik tadi. Ayam baroesa nyang han lewat-lewat nyan kan ka habéh meupasoe bak rumoh sakét jiwa nyan kan? Ma, nan peugah, nan teupeue droen, pun teupeugah man. Kira kulum, kulum. Tanggong jaweueb di hadapan Allah kon mudah. Neukalon ubena maksiet meutabu uroe nyoe di Aceh. Lôn lakèe meu'ah ureueng syiek meutuah nyang berbahagia. Nyan baroesa dalam ajang pemilu, dek na aneuk-aneuk dajeue dum berkeliaran rata gampông, rata masyarakat. Tapi hana soe peublah. Ata nyoe seunang kalian menyaksikan tokoh-tokoh politik, bahkan tokoh-tokoh agama nyang lam gampông diam. Maka pike piasan mak, peugah ju hana upeue teungku. Iem aju mandum. Sabab iem gata-gata nyoe mandum. Ini semua mengundang murkanya Allah, nauzubillah. Peue tra tapreh teungku? Neupreh meunyoe kon banjir nyang keu gempa sagai Aceh ukeue nyoe. Watèe ka neuék-ék ayôn preh bèk neumeureuti-meureuti. Itu watèe ka trok gempa sagai. La ilaha illallah. Mulai itu inai meunasah hana wa, Allahumma dfa' annal bala. Keu lé malaikat kutrom keumah keu. Ya, beureukan tena ureueng bubu matit. Hai mantong na praktek-praktek, apa, sogok menyogok lam gampông. Peue hana tokoh agama? Peue hana ureueng nyang lebih bertanggung jawab inan? Nyang baroesa kejadian nunggu, baroesa. Ini saya ingatkan, malam ipeuduek, acara konser di Blang Padang. Baroesa bang kejadian. Malam nyan lôn tinggai lôn pidato di Balohan Sabang. Malam, saboh malam ya, ipeugot di Blang Padang. Hayeue kan? Kalian lihat ada tokoh agama yang bersuara, semua diam kan? Neutanyong siat, na tanggong jaweueb. Mana nyang kon teungku Maulid Nabi? Maulid ka jampu ju, ka jampu ju. Phon ilèe kan meuratéb. Phon meuratéb. Alian joget ju ramé-ramé teungku. Hahu, tapi kan salawat tetap hareuem. Kali kupeugah jameun kon. Enteuk paléng-paléng teunak kèe sagai lé awak nyoe. Sok malém nyan, sok tahu jih. Tapi enteuk bak media sagai. Sikana dia, nyang nyoe hana tapeugah lé teungku. Nyoe keu nyoe peureulèe, peureulèe gob, tanyoe nyang tokoh-tokoh agama itarik keunoe teungku lam pemerintah. Pakon watèe jipeugöt mai, bèk jih tapeugah teupeu, tanonton sama-sama. Nyang keu nyang peureulèe. Kèe jameun kon kali kupeugah. Tanyoe nyang muphom agama bèk keunan. Karena meunyoe hinan bermasalah, suara kita masih didengar. Karena droe-droe teupi ka iboh silé inan, soe peugah lom. Ka keuh mandum nonton, ilôn teutap han teungku. Ikei teutap kuteunak ma ka han ka teurimong ka hana keuh. Nyoe teungku, selagi jeuet kumusu teutap kumusu. Oh, memang hamé ka eu singoh. Oh, ah, hanjeuet taundang teungku nyang kreueh-kreueh that geupeugah haba. Haba kèe nyang kreueh nyoe, iteupeue peugah kreueh. Buet jih nyang ka mubajeueng nyan, hana iteupeue jih. Atorannya kan beuimbang, pakon meunan lé geupidato? Karena buet ka meunan, maka meunoe payah tapidato. Nyang meunan cara tapeugah haba. Hana soe peuingat lé. Boh neukalon lôn peugah bak droeneuh ureuëng siam tuha nyang berbahagia. Ha? Terjadi péng simpan pinjam, cok 10 bayeue 11. Nyoe di Aceh karab marak. Na ketegasan kuténg dari pemimpin? Hana pun harap, hana pun harap. Droeneuh jak meulumpoe trok Amerika keunoe jak peudong agama. Bangai. Hana pu bangai nyoe. Hana pu neujak preh. Gob jameun kan ka dirancang ineuk panco peradaban Islam di Aceh, ineuk padamkan. Rumoh sikula pane? Sebutan dayah itu kepada pesantren, pane? Pesantren nyan nama yang dicetuskan lé Belanda. Rumoh sikula, pane? Belanda peugöt. Di Aceh hana ituri Teungku meutuah pesantren. Di Aceh hana ituri rumoh sikula. Nyang na teupeue di Aceh, nyang pertama dayah, kedua madrasah. Madrasah nyang geuyoe, uroe nyoe takheun lé tanyoe meunasah, dasar madrasah tempat belajar. Itu Aceh. Itamong Belanda nyoe. Hayeue that Aceh nyoe, peue nyang keu peugah sapeue kon. Ikalon peradaban umat Islam di Aceh. Oh, ngon ulama meunoe, kiban cara taneuk peubicah awak nyoe ngon ulama. Ipeugöt rumoh sikula. Ipeugöt rumoh sikula. Hana soe jak, mandum ureuëng jak ulama gak beuet nyoe, gak beuet. Ipeugöt ju selebaran. Sama lagée uroe nyoe di. Peugöt selebaran. Soe nyang jak sikula mendapat predikatnya bagus, nanti diberikan tempat di sajan pemerintahan Belanda. Tergiur, tergiur, jak di sikula. Oh, hayeue hai pekerja, nyoe keunoe dasar phon berkhianat bangsa droe teuh nyang tamong dalam penjajah. Sajan Belanda itamong nunggu, ibantu pemerintahan Belanda untuk dijajah bangsa droe nyang keunoe dasar. Ipudeb ju sikula, maka uroe nyoe tidak mustahil. Walaupun tidak semua ya, kon mandum. Rata-rata nyang peugöt perlawanan ngon tokoh agama, ureuëng nyang ka manyang sikula. Hana patéh neucetet sigoe, neupelajari, nyoe lagée lôn peugah. Nyoe keuh nyoe peureulée Belanda. Jadi ureuëng geutanyoe bék antusias that kepada agama, beuna rot sikula ladôm, beuna ureuëng peubicah tanyoe. Óh lheueh nyan dibi ju iming-iming supaya kita tergiur dalam pemerintahan nyoe hayeue that tanyoe, na gaji pegawai lom nurot. Grup di tanyoe nyang hana-hana keunan mandum, jameun kon ka lheueh. Nan turi Abu Tanoh Mirah lé. Ka seungab, asai ka roh keudroe ka seungab, keu grup nyan. Nyan neupeugah adeuk nyang hana roh kèe, han kupatéh lé. Adak meutanyoe teuh kutanyong neujaweueb baju, hai tajengkat, berarti hana lah masyarakat inoe. Nyoe teuh kutanyong lé lôn ka seungab nyang ka kuteupeu keunong teuh tangkurak droen, ka kuteupeu. Nan turi Abu Tanoh Mirah. Abu Tanoh Mirah. Hana, berarti kuanggap juga meuninggai droen. Abu Tanoh Mirah ka lheueh geupeugah jameun. Ngon Indonesia nyan hana peue tameupolitik. Isut luweue teuh lé awaknyan. Lôn ka lheueh lôn cuba geupeugah lé Abu Tanoh Mirah, kon mandum. Geupeugah lé Abu Tanoh Mirah, ijak awak Indonesia ipakat maén bola. Lôn peugah lôn hanjeuet maén bola. Ipeugah awaknyan teuk tapeurunoe, lapangan pat tabloe, bajée bola tabloe, sepatu tabloe, dumpeue ibloe. Lé, ini kata isyarat saja ya, bukan berarti ka bibi apa ka maén bola. Nyoe contoh. Ijok sepatu bola, ijok bola, ibi lapangan-lapangan, ibi bajée-bajée, dumpeue leungkap barét. Ulama geutanyoe ho rot geudong, rot Beulano. Ulama geutanyoe rot Beulano dong. Ka, awaknyan Beulano. Awak Indonesia, Beulano. Lé ijok mandum teungku yub prip. Bola teungku. Hai cok bak awaknyan, nyan kalon politik. Nyang keu nyoe cara politik beuh. Nyoe meunyoe ék neukaji ata nyoe ka carông droeneuh. Hana payah luwat peusurah sampai trok bak beudetil that keudeh. Ikheun lé awak Indonesia, jok bak ulama ju keudeh. Hargailah, kita hormati mereka para alim ulama. Bék tareupah lé geutanyoe. Jok ju ilée bak ulama bola. Geucok ju bola bak gaki ulama Aceh nyang meunoe. Ya, enteuk talakée meu'ah teungku. Lôn sabe na lôn lakée idin bak ulama tulông peugah tanyoe supaya ngat sadar bangsa geutanyoe. Nyang meunoe bola. Yub prip phon, bola mantong bak gaki ulama geutanyoe. Ka, geubagi. Hai teumé lé awaknyan teungku. Geubagi, geubagi. Memang ipeuleueh. Kon hai teumé karena memang bangai awaknyan kon politik. Ibiarkan ilée. Bagi, bagi. Puplueng ju. Geupuplueng bola lé ulama geutanyoe teungku, toe rot binéh gon awaknyan. Ipeuleueh teungku. Watée ka geuneuk sipak lam gon awaknyan, ikheun lé gon, "Abu, bék lé. Bék lé." Icok taméh gon ipinah keudeh teungku. Nyoe neusimak haba nyoe, ék kutanggong jaweueb donya akhirat. Kèe ka hék kupeugah hana soe deungoe haba nyoe, sayang ku droe ku bangsa droe ku tiep thon, tiep thon kiamat donya sabe lami peungeut di Indonesia nyan. Bang geuneuk sipak keudeh, ikheun lé kiper bék lé. Abu, ipinah lom. Tadi kan sudah saya sampaikan kan, gon gawangnya para alim ulama blah noe. Nyoe neusimak haba nyoe. Gon ulama Aceh blah noe, blah noe atawa Indonesia. Watée geuneuk peulok keudeh, ipinah gon, ipinah gon, ipinah gon. Sampai trok keudeh bidong bak gon ulama. Ka tembak ikheun, tembak. Sama dengan geupeulok bak gon droe kan. Nyoe keu nyoe politik gob. Ka hék kupeugah hana soe deungoe. Tinggai neupreh saja Teungku, neupreh. Beuraya that jeuet keu piah Teungku. Ka neuduek hinan sapeue hanjeuet neukeureuja. Hana patéh neutak tanda haba lôn. Soe geutanyoe uroe nyoe? Neuturi Ma'ruf Amin, wakil presiden Bapak Jokowi. Puh, kon ureuëng malém nyan, ulama. Kon ureuëng pura-pura, Kiai Haji Ma'ruf Amin nyan, kon ureuëng pura-pura, tapi pintar mereka dimanfaatkan supaya na daya tarik umat Islam untuk pilih gobnyan. Kali pakai keu wakil presiden, orang nomor dua, kon pura-pura, ureuëng nombor dua di satu negara, ureuëng paling rayeuk. Ka, lagée nyan meunang, ka lheueh peulantikan, ikheun ju Pak Ma'ruf Amin, "Abu, Iran ni ka lheueh kupeugah kambai, Pak. Lôn kan wakil presiden, tempat saya kan di istana." "Kon, nyan ya itu pulih gob, itu kan kambai jih, Pak, ka lheueh kupeugah." Ideh ni duek. Göt keudeh peugah kursi ka keudua ni. Bajée jah ibi. Dasi peusok. Kupiah lagak, sepatu, gaji udeb. Geuduek nyang keudua. Balek-balek peugah. Ka mugreb, nyan seumayang. Seumayang nyan. Mulai teuk Menteri Agama, mulai ceumeucue. Korupsi merajalela dalam ranah keagamaan. Gobnyan geuteupeue, beliau seorang ulama, hanjeuet geuim Teungku, tetap beliau akan memberontak. Watée geubeudôh Teungku, geubeudôh Ma'ruf Amin. Baik lé nyan nanya, "Oh, Pak, inan duek. Inan." Kon tapi nyan, inan duek. Anda deh na udeb meudua uroe teuk, na pun dia mutu. Itu inan dampak. Karena Allah, kutanggong jaweueb nunggu ada urang. Droeneuh mah, ya, mungkin pengetahuan kalian sekadar untuk NAC kan. Lôn sigohlom pemilu kali kulima di Jakarta nyan putra peugöt. Hana soe deungoe teuka bakée, kumah-mah keuhan kajak lom deungoe. Kajak teuh na masalah han teuka gua urusan nyan ilôn. Oh, uroe nyoe ban ka lheueh pemilu mulai. Oh, kita tidak terima. Ini kita akan gugat ke MK. Ini kan kecurangan. Ma keu mama keu bangai. Sigohlom kejadian ka lheueh kupeugah di awaknyan curang. Hinan deuh. Mahkamah Konstitusi berani digrogoti Teungku. Pat lom na ranah hukum dalam kenegaraan. Hana lé. Tanyoe sagai karena lidah ka lagée lidah asée, peureulée meulieh tapi lieh, lieh ma kinan. Lakée peugah na ka deungoe. Ha? Alèh nyan mulai tiap peugah bak dia curang, ti jameun kan curang. Pajan na tateumé jujur, meunyoe jujur ti ka hinan teumpat. Nyang jujur pat Teungku, hidayah. Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu, nyan jujur, nyan jujur. Sabab nyang maté ureuëng agam hantom pernah, Allahumma, apa, Allahumma ghfir lahu. Nyang maté ureuëng inong, Allahumma ghfir lahu. Hana, hanjeuet teucurang inan Teungku. Isi pak dulu ah. Bu khauri hana ibi, seudeukah hana ibi. Ya, hanjeuet tameu'en curang ngon agama Teungku. Tapi meunyoe rot deh, memang teumpat droe. Kupeugah kali. Sehingga apa? Enteuk geutanyoe nyang ka dimanfaatkan dalam, ipeuduek keunoe ladôm, ipeuduek keunoe ladôm, ipeuduek. Untuk apa? Supaya kinerja mereka mulus. Teuneuk tham. Jinoe ureuëng-ureuëng rayeuk Teungku nyang gét-gét that malém ipeuduek inan kantô. Ka, ipeugah di piasa anak nyan. Kubeudôh droe ku. Kubeudôh droe ku, kuteuk mamai pulang pudin itu segala macam. Ikhém gob. Pat leubeh malém bak si GAM nyan hana gob geupeugah sapeue. Peue ka beutôi that jih. Hana soe deungoe haba lôn, si GAM cirét haba ikira. Jih pat wak rere, nyoe meunoe manfaatkan geutanyoe ureuëng silôn. Sampai pajan keu, meunyoe tatem jeuet keu babu jih, sampai kiamat meunoe hi Aceh. Neupatéh bék. Peureulée gob pu. Makanya kan, kalian gak usah mimpi di Aceh ada industri, ada pabrik untuk tempat lapangan kerja. Nyan lumpo cok uroe, hana pun lumpo. Ya, tapi kita tidak tahu, ini kan ada calon pemimpin yang barosa lewat. Menurut informasi tadi yang saya dapatkan, nyoe ka leupah keudeh u Thailand, gak peugah hubungan kerjasama untuk meminta dari ureuëng Thailand siapa yang mau invest keunoe u Aceh untuk peugah lahan industri. Tamnakée bukeubiet. Nyang ka-ka pakon hanjeuet Teungku meutuah. Dari pertama Sabang. Ilôn kujak u Sabang kon kuat main keudeh, lôn kuat pidato, kuat pelajari. Pat teuh nyang geukheun Teluk Balohan Sabang. Pakon ipeunan deungon Teluk Balohan? Pakon han saban ngon laôt laén? Ternyata Teluk Balohan itu maknanya laôt yang paling lhok di Aceh. Seluruh donya, laôt paling lhok, laôt Sabang. Seluruh donya. Maka jih Aceh kaya jameun kon Teungku, ubena kapai-kapai perdagangan internasional seluruh dunia nengkrengnya di Sabang. Ibukalah Sabang itu sebagai pelabuhan bebas. Ubena barang, bahan makanan, elektronik, pakaian, ija, krung, segala macam ipeutamong rot Sabang. Nyang pajoh laba Aceh mantong nanggroe kaya. Ieu lé Jakarta nyoe hana timang, ieu lé Jakarta kiban cara, alah tatôb jih keudeh jih. Ibukalah beulawan. Itôb Aceh, ineuk peugasien. Aceh bukan nanggroe miskin, tapi nanggroe yang dimiskinkan. Neudeungoe, alhamdulillah. Hana neudeungoe, neujak lam krueng, ikei biar neujeuet masalah. Ka hék dah peugah, nyoe meunoe supaya Aceh ini terus-terusan tanyoe Teungku lagée leumo ipasoe taloe kliki. Asai ibi ôn geurundong beuôt, wih! Meunyoe teukeudi na pabrik, ini logika ya, saya buka cara berpikir ya. Meunyoe teukeudi pabrik kok raya-raya di Aceh, mandum pemuda nggak ada yang menganggur, semuanya kita dalam bekerja. Hana mumang poh 12 malam tak cupet boh ma teuh nyan, hana mumang teuh. Poh 10 ka tamita teumpat éh, semua kita perlu istirahat, besok kita masuk kerja. Meunyoe hana ipecat, semua kita sibuk dengan kerja. Tanyoe na gaji setiap bulannya. Óh lheueh tanyoe i komando teuk, ipeugah, nyoe karab pemilu, soe kadang peuet na péng tim ses. Tateumé jak peurumoh nyan tanyoe. Hana meuteumé teungku, supaya kita nyoe sabe-sabe jeuet keu budak para penguasa dan para pejabat, maka Aceh ni mesti dimiskinkan. Seolah-olah tanyoe gasien, hana na sapeue. Makajih sampai óh uroe nyoe mantong na teungku ureueng nyang keureuja bak tim ses, rela tamong neuraka demi untuk peuleupah gob. Nyang hai kuteumiki lôn. Allahu Akbar. Ureueng siam dua ayah yang berbahagia. Bukan jadi, kok jiôh ka taplueng keunoe dia, bunoe putra tapeugah kok ka keunoe plueng nyoe. Ureueng syiek lôn, kembali kepada pokok persoalan geutanyoe bunoe. Ureueng nyang pèt-pèt bunoe geutanyoe bak keuchik. Nyang keunan bunoe. Bunoe teuh deungon tapeugah nyang keu lé bak keuchik, ka aman keu lé kai plueng laén nyoe. Ai, ilôn han tuwoe, payah tuwoe ulôn. Jadi nyoe bak keuchik, bak keuchik nyoe kiban cara. Hanya lôn hana wewenang kubagah-bagah. Mamunoe bak keuchik jeuet. Pak Camat, na ngieng Pak Camat droeneuh. Hai, bèk lé katanyong Pak Camat. Keunoe kajak. Ipat keu nyang ngop ngon reuôh jih tu. Nyan bèk lé katanyong ipat nakeuh kan? Bèk lé katanyong. Habéh pemimpin ureueng nyang tidak bisa bersuara. Meukiban cara, kajak ho nyang kajak. Pokok jih bèk kalakèe tulông bak kamoe. Kamoe rayeuk tatanggong jaweueb di hadapan Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kalian pemimpin akan dimintakan pertanggungjawaban di hadapan Allah. Maka ingatlah uroe nyoe, bèk galak droeneuh untuk neupeuleumak boh gob, tapi neumasang keueung boh droe, nyan bangai. Nyan ingat bahasa that-that tapi kupeugah. Tanyoe tujuan uroe nyoe, meunyoe neuneuk peuleumak, peuleumak boh droe. Masa mak gob bai masang keueung boh sambai nyang urusan droe. Hana urusan ngon geutanyoe. Maka ureueng syiek lôn nyang meutuwah dan nyang berbahagia, beudôh ureueng mupèt-pèt bunoe kembali bak keulompok droe. Trok bak keulompok inan. Keu lewat nyoe kiban cara, kana solusi nyoe. Hai hana, kutanyong Bapak Geuchik, Bapak Geuchik hanjeuet bantu, Pak Camat ka ngop ngon reuôh, hana kutu'oh lé jak keu nyoe. Meukiban cara? Cak lakèe bantu bak nabi-nabi jeuet. Pat teuma nabi ka teupat kah? Cek hana kutupat, maka teuntèe-teuntèe bak awak nyoe. Ureueng mandum adeueb, apa-apa. Makanya kita membutuhkan bantuan pada siapa kita mau mengadu. Kiban cara, keu lewat nyoe. Tajak bak Nabi Adam, ya. Nabi Adam ka nèk nyoe. Nabi Adam ka hayeue nyan na. Hayeue, maka jeuet peugah, jeuet keu peugah nyoe. Tapi keu hana kutupat Nabi Adam, kiban cara? Oh, hana peue, taseutôt, taseutôt. Ikheun lewat nyoe. Ka buka Google Map. Pat Google Map keu kah inoe, hana Google inoe. Ibu doh ju, maaf ya kalau kita kasih perbandingan, seolah-olah lagèe na papan penunjuk arah. Nabi Allah Adam. Jak deh. Trok keudeh bak Nabi Allah Adam itu kan ada pos para nabi ya. Leubeh kureueng meunoe. Mudah-mudahan kata-kata kita pada malam ini yang mengarah kepada para nabi dan rasul, tameulindong bak Allah, bèk mengurangi kesopanan di ateueh kemuliaan yang diberikan Allah kepada para kekasih-kekasih Allah. Trok tanyoe keunan Nabi Adam leubeh kureueng meunoe mi. Singoh geumeurunung. Tanyoe jeuet ukon ka ditangieng tapeugah bangon, ipat Nabi Adam tang. Mampak ka teupeue kah nyan Nabi Adam? Keu singoh na geupeugah teungku, "Khalaqallahu Adama wa tuluhum sittuna zira'a." Nabi Adam panyang tuboh 60 hasta. Nyan kan paleng panyang nyan. Nyoe nyan Nabi Adam. Maka jak aju keu kujak jak bri raya ureueng. Hana peue hai nèk tanyoe nyan. Jak ada keunan. "Assalamualaikum, Nèk. Nèk. Nèk Adam, assalamualaikum." Nyan keunoe kan? "Waalaikumsalam." Soe ya? "Nèk, nyoe kamoe nèk nyoe dari Aceh nèk." Ih, tanyoe payah tapeugah-peugah Aceh nyan mi, karena Aceh kan. Watèe tapeugah meunoe seolah-olah kan barang tang-ada-ada kan. Aceh itu, pakon Aceh nyoe ipeutheun that lé Indonesia, karena dengan ipeutheun Aceh lah bangkit nama Indonesia, deuh Indonesia nyan. Padahal Aceh, Indonesia hana meutupat pi awai. Pajan na Aceh teungku? Kon masa baroesa, keu jiroe bicara peugah, Aceh nyoe ka na masa Nabi Allah Nuh alaihi salam. Nyang keudum tuha bangsa mulia nyoe. Nyan tidak peugah hana deungon, hana deungon, ya lihat teh, jak lé keudeh. Hai peugah data teh. Jameun kon ka na, soe nyang peugöt Aceh? Nyang peugah peugöt. Bahasa Aceh kheun puga. Makna puga kalau bahasa Aceh itu lagèe tanyoe peugöt neuduek nulông ngon jaroe na. Nyan dapat. Nyang puga. Bumoe nyoe nyang puga Abil Abbas Balian bin Malkan, Nabi Allah Khidir. Subhanallah, nyoe bumoe mulia nyoe. Keupeue? Dipersiapkan oleh Allah sebagai serambi Mekah. Jameun kon. Mai tanyoe ureueng nyoe teunggik-nggik, teunggik-nggik ka hana hi lé serambi Mekah. Sabab asoe hana lé hi. Ka ureueng siam dua nyang berbahagia. Pakon tapeugah tapi nanggroe mulia, bangsa Aceh mulia, turun. Pakon tapeugah meunan? Bahasa Aceh, bahasa mantong, bahasa Aceh luar biasa tu. Kon ureueng, binatang phom bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Indonesia kan dum binatang, biasa itu pun biasa, biasa. Meunoe jameun na keujadian kan di gampông lôn masa darurat, lam darurat militer, na teuingat? Kon bèk lé na darurat inoe. Keujeuet ya lé awak droeneuh, peue ka budé, pat budé, pat karton jih, peue ya neuh. Tapeugah tanyoe fakta, peue ya di tanyoe lagèe na, tapeugah tanyoe. Meunyoe emang tanyong tabuka sejarah ni tapeugah. Meunyoe emang hana muphom tayue jak keudeh bak kerajaan Nurul A'la di Peureulak. Nyang inan dasar kerajaan Aceh jameun Teungku Meutuah, nyang inan mantong terkuak. Hinan teuk na keturunan Syekh Abdullah, yaitu keturunan daripada Saidina Husain, dari cucu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meuketurunan, keturunan Nabi Aceh. Maka bèk tapeugah. Jameun teuh darurat militer. Nyoe peugah ceurita gampông lôn lé. Ngon tu'oh dum na hayeue ureueng Aceh, dum na hebat bahasa Aceh. Karena rata gampông ka itamong teuntra jameun ka ipakè budé, kan siap lagèe nyoe. Siap ngon ambong mandum, na ambong, na anti peluru, budé. Ka itamong gampông. Nyan itamong gampông tu hai teumé eu pulai nyi teutap mata meunoe nyisir. Jadi kan ya tanyoe, ya tanyoe nyang peureulèe peugah. Dia kan suasananya menjelang maghrib, keuneuk-keuneuk maghrib, keuneuk-keuneuk maghrib. Nyan mantong wék-wék teuntra nyang teutap awak GAM. Ha, nyang teutap. Na ureueng inong tuha sidroe keuneuk peutamong iték gobnyan. Kayèe bak jaroe, cucok di sampéng. Ban keuneuk peutamong iték, digeu teuntra nyang meutahe geudeuk. Hana geujeuet mèt-mèt lé. Kheun lé cucok, "Nèk, keuneuk peutamong ju iték, Nèk, hai, karena maghrib, karena ibang." Kapreh lé nèk, ipa ié hai kayèe ku nyoe. Tapi ka nyang mata teuntra sabe kok biya geuh. Jaroe, kayèe bak jaroe meunoe, iték inoe ka idong-dong. Geurupoh ka teuhah, tapi hai tamong. Bak nyang kayèe. Kheun lé cucok, "Hai nèk, neupeutamong ju iték, neupeutamong ju iték beutajam nyoe karena maghrib." Karena iya that keu teuntra, Teungku. Pakai bahasa Indonesia geupeutamong iték gobnyan. Masuk, masuk, masuk. Iték ka itamong, ingi ngon teugok nyan. Pajan ka jeuet keu awak Indonesia nèk kèe nyoe. Adi kan dicuco gobnyan, tahe geu. Peue kai nèk kèe nyoe? Hai nèk, neu iték ka ingi ngon teugok nyoe. Keupeue ngon bahasa nyan neupeutamong awaknyan hana phom. Bahasa Aceh. Tiga kheun, lôb, ban saboh geurupoh itamong. Nyang keu nyan keumuliaan tanyoe peugah, maka bahasa Aceh bèk tapeugah mulia geutanyoe. Ka kembali kepada pokok persoalan nyoe. Kheun lé ureueng geutanyoe nyang jak bak Nabi Adam. Nèk, kamoe dari Aceh. Oh, Aceh. Aceh pat? Aceh Besar, kamoe daerah Gampông Beurangong. Oh, Beurangong, Beurangong. Na pernah ék-ék pesawat deh? Hana ngieng-ngieng pesawat apa, sering na rot. Jadi, aku nonton-nonton kok keu Nabi Adam. Nyoe, pun apa kan? Dah peugah lah. Nèk, ni bantu kamoe, Nèk. Kok trép kamoe gadée lé Allah. Hana pemberitahuan. Ha? Hana ultimatum, sapeue that. Sampai pajan gadée, hana tatu'oh. Nèk, lôn jak keunoe lôn peugah bak droeneuh, neubantu kamoe, neupeugah bak Allah, disegerakanlah proses amal, hisab, mizan dan lain sebagainya. Apakah siratal mustaqim? Neupeugah nèk bak Allah. Neupeugah lé Nabi Adam, hai cuco. Meunyoe teukeudi lôn kupeugah bak Allah, ya, kupeugah bak Allah meunoe. Nyoe kubantu awak kah. Kubantu awak kah karena cuco lôn, bantu. Ya Allah, neubantu cuco-cuco lôn nyoe segera proses amal mereka, ya Allah. Sayang awak nyoe. Nyoe meunan. Lagèe nyan nèk, ka beutôi lagèe nyan neupeugah. Maka jeuet nyan kan ka lheueh kupeugah bak Allah kan? Ya. Allah ka lheueh geujaweueb nyoe. Geutanyong lé Allah bak lôn. Adam, soe yue pajoh boh khuludi bak gata? Nyan kiban kujaweueb ilôn teuk. Awak kah sebagai cuco bèk ka peukarat nèk. Kubantu awak kah sebagai cuco, awak kah cuco bèk peukarat nèk. Nèk meukarat teuk. Ka kubantu awak kah, nèk soe bantu? Kheun lé awak nyoe, nyang ka hana peue deh awak nyoe keunoe. Itajak meulimpah jiôh. Mane hana jeuet bantu? Kan hana jeuet kubantu. Uroe nyoe meutuwah, pike maséng-maséng, pike keudroe. Awak kah ka pike keudroe ku, ilôn ku pike keudroe ku. Siat teuk awak kah geutanyong lé Allah, lôn geutanyong lé Allah. Semua kita sudah mempersiapkan apa yang nantinya mesti kita jawab di hadapan Allah. Mang kamoe nèk, beudôh ya woe. Mamono nèk, nyoe hana jeuet bantu droeneuh meuseujid, berikanlah semacam rekomendasi ho kamoe jak nian. Rekom-rekom, na takutoe rekom ilôn ku bak Nabi Adam. Meunyoe kajak keudeh bak Nabi Allah Ibrahim, keudeh jih ka lakèe bantu Nabi Allah Ibrahim nyang hayeue that. Karena beliau itu sebagai Khalilullah, ha, kekasih Allah. Nyan han tutong apui, hayeue keudeh ju. Main peulupah-peulupah ju, nyang penting glah droe. Beudôh nyoe beurangkat bak Nabi Ibrahim. Trok bak Nabi Ibrahim lé ceumako lom nyan. Assalamualaikum, Nèk. Nèk Ibrahim, neubantu kamoe, Nèk. Ka lheueh kamoe jak bak Nèk Adam, nyan jeuet geubantu. Hai meutuwah, nyoe Nèk Adam han jeuet geubantu, lôn pun lom. Ilôn mantong melalui proses dilahirkan oleh manusia sama lagèe gata nyoe, hai aneuk meutuah beuh. Tapi Nabi Allah Adam nyan manusia yang diciptakan langsung oleh Allah pun tidak punya kuasa, apalagi kami. Hai cucoe meutuah beudôh, beurangkat. Uroe nyoe pike droe maséng-maséng nyang meutuah. Nek, meunyoe hanjeuet neubantu ho kamoe jak. Keudeh bak Nabi Allah Musa alaihi salam. Beliau dinobatkan sebagai kalimullah, nabi dan rasul yang bisa neumarit langsung dengan Allah, maka keudeh neujak lakèe bantu meutuah. Bèk bak lôn. Beudôh lom manusia jak bak Nabi Allah Musa. Troh keudeh neupeugah lé Nabi Musa alaihi salam, "Cucoe, lakèe meu'ah cucoe beuh. Kamoe para-para nabi nyoe uroe nyoe teungoh meupike nyak keu naseb droe maséng-maséng. Gata-gata nyoe tapike keu droe, manék ho kamoe jak, kajak bak Nabi Allah Isa." Nabi Allah Isa alaihi salam nyan hayeue that, manusia yang sempat diangkat ke langit oleh Allah, yang dipersiapkan untuk membunuh Dajjal di akhir zaman. Nyan hayeue beliau, keudeh kajak. Beudôh tanyoe jak lom keudeh bak Nabi Isa, peue neukheun lé Nabi Isa? Hai cucoe meutuah. 124 ribèe nabi neuangkat lé Allah menjadi rasul, 313. Hana peue tajak meutuah, semua akan menjawab dengan jawaban yang sama. Meunyoe bit awak kah ka tem jak dan ka teujeuet jak, jika kalian punya hubungan, jak meutuah lakèe bantu bak Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keunan tuah. Meunyoe laén hana payah kajak. Nyan watèe tadeungoe nyan, Teungku, tanyoe kan saboh keulompok bunoe. Ureueng gampông nyoe beudôh mandum jak lakèe peurtolongan lah, soe nyang jeuet bantu kan. Kheun lé aneuk muda lam kawan, "Ilôn meunyoe bak Nabi Muhammad, jinoe kujak." "Man keu jeuet beuh dak ka putra na ka berkorban untuk Nabi Muhammad?" "Hai, ilôn na kateupeue kah putra ka kupeugah keu Nabi Muhammad, na kateupeue kah? Watèe tapeugah dakwah baroesa nyang di meulasah nyang taundang keu putéh dakwah, na teuingat kah nyang dakwah nyan? Nyang peudong tenda di jalan, nyan na kateupeue peudong tenda, na kateupeue?" "Man soe man peudong?" "Kèe peudong. Suboh kujak u meulasah kuwak peudong tenda, mugreb barô kuwoe, na kateupeue kèe teusumbayang tinggai, na kateupeue kah?" Seumangat dah, seumangat dah, udah nyang ni buat. Ikeu lewat nyoe pede cak kah? Iyalah, untuk peugöt perayaan Maulid Nabi roh, hana meunan-meunan, walaupun sumbayang-sumbayang tinggai keudeh. Keu lewat nyoe, mai kah peue? Oke, watèe nyan aku bantu mak ku, kuadok-adok eungkot sie, kuwak intat bu rantang u meulasah na rôh droe ku. Mai kah? Droe ku sering ku meuseulaweuet keu Nabi droe ku. Azan di meulasah ku meuseulaweuet keu Nabi nyan droe ku azan. Oh, meunyoe na persiapan kalian punya modal, intinya kalian punya jasa, pernah berkorban untuk Nabi Muhammad, aman-aman saja. Ya, berangkat. Berangkatlah ureueng cit lôn. Watèe jak nyan, karena kan ramé-ramé jak kan, seumangat dah yang cinta ke Nabi, yang punya hubungan, mereka lancar dah bajak. Tapi na ureueng teudong. Lam kawan na teudong ureueng. Tanyong tu, pakon teudong hana kajak kah? Kèe nyoe bak Nabi Muhammad kulakèe meu'ah. Han kujak kèe. Ka eu bunoe bak Nabi Adam kèe ikeue. Bak Nabi Ibrahim droe ku ikeue, Nabi Musa droe ku ikeue, Nabi Isa droe ku. Tapi bak Nabi Muhammad han kujak kèe. Pakon lé? Peue tan na salah? Hai, meunoe jameun nyang peugah-peugah bid'ah khauri mulod nyang keu kèe. Nyan. Ka meuteumé saboh, ka meuteumé saboh. Nyang inoe ka peugah ju mama keu sabab hana peureulèe ngon Nabi singoh. Nyang ka lheueh kupeugah bunoe kan? Bèk meurasa droe hana peureulèe ngon Nabi, ka saboh meukumat lé inan. Beurangkat lom Teungku. Teungoh-teungoh rau ka meubalek pikeran Teungku, teudong lom ureueng. Keu lewat nyoe. Mai ka peue lom ka? Kan na ka peugah bid'ah. Oke, ka hana kupeugah bid'ah, tapi keunan awak meuseulaweuet le gata ni, meuseulaweuet nyang pép-pép, nyang keu kèe awak nyang na pép-pép kan. Sidroe-droe teuha. Nyang keujeuet ureueng silom nyang leupah tutoe meusireuek lidah keu Nabi, hana payah taturi Teungku, singoh teudong tapak, hai jeuet meurumpok ngon Nabi. Pakon malèe? Uroe nyoe brat that tapeugah sien Nabi, tatudoh Nabi. Singoh malèe muka nyoe untuk kalon wajah Nabi Muhammad. Tinggai nyang tinggai Teungku. Nyang beuhe, nyang punya jasa terus berkorban Teungku. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang sering untuk memuliakan uroe-uroe kelahiran Nabi. Kon cuma satu tempat, di mana na dakwah tetap tajak, tajak deungoe gimana kisah perjalanan Nabi Muhammad. Kita singoh tetap seumangat. Tajak that meurumpok ngon Nabi. Ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Singkat mantong tapeugah, meurumpok dengan Nabi Muhammad kita memberikan keluh kesah tapeugah, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe." Neuteubiet Nabi geutanyoe mi dengan cahaya kenabian yang terpancar bak tuboh beliau. Neusujud Nabi dengan sujud yang begitu lama. Dipeugah lé Allah, "Muhammad, angkat kepalamu. Leueng jaroe gata Muhammad, memohon dan memintalah kepada kami, sesungguhnya pada hari ini kami berikan kuasa di atasmu untuk mensyafaat umatmu." Subhanallah. Ureueng syiek nyang meutuah nyang berbahagia, maka proseslah amal, hisab, mizan, titi siratal mustaqim, meuteuntèe syurga ngon neuraka, le tiek lam syurga, tiek lam neuraka, ka selesai persoalan. Ka. Andai kata ureueng nyang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, tapi rôh lam neuraka. Ita nyang lé gob. Teungku, lôn deungoe-deungoe bak syair ipeugah, Nabi Muhammad teungoh geujak cok umat lam neuraka, beutôi? Beutôi. Kita luruskan sedikit untuk meyakinkan tepat lom. Na saboh kalimat syair, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam neuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat neumita. Na pernah deungoe? Iteubiet surah, surah Mumang. Jinoe peugah laju mama keu keucok ju inong-inong gob singoh geujak cok Nabi lam neuraka. Nyan surah Mumang. Man, ureueng nyoe tapeugah barang pakriban cara mangat cok Nabi tanyoe. Beutôi geujak cok Nabi, berarti tanyoe hana keunong teut. Nyang keu hana berlaku atra nyan. Nyang hinan berlaku keadilan Allah semata. Beurangkaban hayeue jeuet Teungku meutuah. Neukalon lôn peugah kisah BO. Geutanyoe, bèk geutanyoe lah. Bèk geutanyoe lam neuraka. Ureueng-ureueng nyang keunong tiek lam neuraka. Kon lam neuraka, geutanyoe teungoh meuraung-raung keusakitan, meurintih. Ta-ôk-ôk dia, talakée tulông. Tiba-tiba Nabi geutanyoe meulintas. Mandum ureueng deuh kalon Nabi nyoe, deuh kalon. Mulai teuk, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe, nyoe pat kamoe umat droeneuh." Kita kan telah melakukan dosa kan? Taba inong gob, taba aneuk gob, tacu atra gob, tameujudi, tinggai sumbayang. Peue mudah-mudah neudeungoe lé Nabi neujak cok nyang keu mumang. Watée ta-ôk-ôk meunan, Allah geupeuduek hijab Teungku antara suara kita dengan pendengaran Nabi Muhammad, neuhijab lé Allah. Bam! Ôk-ôk ju beuteusut mareh-mareh, han akan deungoe lé Nabi. Keadilan Allah. Pernah melakukan dosa kan? Teut. Teutap ngon teut Teungku baru deureuet desya nyan. Mulai teuk geuteut, siuroe, saboh watée Teungku tinggai sumbayang. Leubeh kureueng 500 thon geuteut lam neuraka. 500 thon neukali ju dalam siuroe, siuroe akhirat 1000 thon donya. 500 thon lam neuraka. Teut. Selama 500 thon nyan gohlom selesai, gohlom gleh daripada dosa, suara kita tidak akan kesampaian bak geulinyueng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau terus melintas. Han deungoe tu dia tu. Ka abéh geuteut tu. Meunoe lôn umpama mi, ya. Ureueng inong. Droeneuh na beulangong croh eungkot di rumoh? Nah, nyan beulangong croh eungkot nyan keu geutanyoe mi. Keu geutanyoe nyang peubuet-peubuet desya, yang pernah meninggalkan salat, yang durhaka kepada ureueng syik. Pokoknya segala bentuk yang memang akibatnya berdosa lah. Nyoe berdosa, maka tempat kita beulangong croh eungkot lam nuraka. Lam nuraka na beulangong croh eungkot nyang keu geutanyoe. Kafé, Nasrani, Yahudi, Israel lam beulangong meulasah. Nyan beulangong. Inoe beulangong meulasah, inoe beulangong croh eungkot. Geutanyoe inoe, nyoe Yahudi inoe. Ka. Geutanyoe ka geuteut nyoe. Ka abéh masa teut, Teungku, ka abéh masa teut, ka abéh masa teut, ka selesai. Hana lé dosa bak tuboh nyoe. Allah geubeuet hijab bunoe. Geutanyoe terus teriak memanggil Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, neubantu kamoe dalam neraka." Ya pastilah, so dengan izin Allah kan, suara kita terus sab lam geulinyueng Nabi. Nabi pun berpaling, geukalon lé Nabi. "La ilaha illallah, umat lôn mantong lam neraka." Pakon nyan kebijakan Allah hayeue that. Hanjeuet taelak. Beutôi Nabi geujak cok umat, tapi kan setelah selesai dari penyiksaan. Kiban neuk peuteungoh lé Nabi geutanyoe mantong status berdosa. Hanjeuet tamong ureueng kuto ngon desya lam syurga, hanjeuet Teungku. Maka jih wajéb peugleh lam neraka. Ka gleh, ka gleh. Trok Nabi geutanyoe mi, Nabi mendekat kepada leumbah neraka. Seumaken toe Nabi, seumaken toe. Apui nyang na lam nuraka mulai teuk jiplueng, pakon talo jeuet nuraka daripada Nur Muhammad, teutap talo kepada